ganol y cae, drwy ganol amddiffyn Bangor. Gibson! Mae hwnna'n y gol ar arwr, ar ysbrydoliaeth Neil Gibson. Yn sownd ar wylod y tabl, mae yna alwad SOS wedi mynd allan gan glwb pêl-droed y Fflint ac un o gymeriadau mwyaf lliwgar pêl-droed y gogledd sydd i ateb y galw wrth i'r Fflint droi at Neil Gibson yn ei brwydr i aros yn uwch gyngrair Cymru eleni. Aberystwyth sydd hefyd yn strillbaglu tua'r gwylodion yw'r ymwelwyr olaf i'r Fflint ac i gau y castell cyn y Nadolig. Ie, pnawn da a chroeso at ni. Croeso hefyd i'n gwestai i pnawn ma Jake Phillips, chwaraewr Drenewydd, braf gael dy gwmni di. A dwi'n siŵr, Jake, ar y cyfan, mae di bod yn dymor eitha rhwystredig i ti rhwng popeth. Do, wrth gwrs, efo'r sefyllfa da ni yn ni rwan. Mae'n neis bod allan yna'n chwarae, ond mae'n rhwystredig. Mae'r tymor wedi bod yn eitha stop-start. Dwi wedi methu'r cwbl o gemau dwythau efo anaf bach, ond dwi'n falch bod nôl yn i wan, ac dwi'n sicr bod pawb yn falch o gael cyfle i chwarae. Ac dwi'n siŵr bod y hogi allan fan tu ôl i ni heddiw yn edrych ymlaen am y gêm. Dwi'n siŵr oedd ti'n falch hefyd o gael dod i'r maes fel eilydd neithiwr i'r Drenewydd yn erbyn Gaernarfon a gawn ni olwg rwan ar uchafbwyntio'r gêm honno ar yr ofal neithiwr. O, mae Bale yn dod i Bradley. Bradley, o, mae wedi creu y lle. Nath o fo'i gyd i hun. A mae Bradley wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. O bosib yn erbyn hediad y chwarae i drydedd gol y tymor yma. Ac mae'r tîm cartre di agor y Sgorio. Fel fyddech chi ddisgwyl. Efo Jake Phillips ar y maes. A'i ddawn o i hyrdio'r peli hir. Y peth gyntaf mae o yn ei wneud ydy ceisio roi hon i mewn lle mae'n brifo. Rashdan! O! Am adwaith, fo oedd gyntaf, fo oedd yn benderfynol, a mae'r Drenewydd di cael ei heiddiant. O, Jake, am ffordd o wneud argraff mewn gêm, os ga i ddweud, fel eilydd, oedd y tafliad na'n andileg-esg yn doedd? Nes i ddim i fynd cyffwrdd ar y cae cyn i ni sgorio, really, ac nath reolwr oedd yn bwriadu i wneud y sub, ac unwaith nath o weld y pel yn mynd allan am dafliad, oedd o'n fynd ymlystig ar yr ochr yn gweiddi iddyn ni setio fyny ac i gadael fi dod ymlaen ac unwaith nes i gael y pel yn dwylo, un peth oedd yn fy mhen ac y tafod fel mor bellach oeddwn ni gallu ac yn digon ffodus gafon ni gyffyrddiad bach gyntaf ar y postyn gyntaf ac un ôl i cefn y rwyd oedd y bel. Wel, rhannu'r pwyntiau oedd y hanes rhwng y Drenewydd a Gaernarfon neithiwr. Pwynt yr un yn fanna a mae yna ganlyniadau sydd yn dod i ben, yn dirwyn i ben ar hyn o bryd hefyd. Ceicona ar y blaen o 2 gol i 1 ar drail Met Caerdydd. Y Bari, 2 gol i 1 yn erbyn Derwyddon a 2 gol yn yr hanner cyntaf fanno i Cain McLagan. Wedyn y Seintiau Newydd a Phen y Bont ar hyn o bryd yn rhannu'r pwyntiau. 2 gol yr un yn fanna. Fel dwi'n dweud, mae'r canlyniadau yna ar fi'n dod i ben. Felly dyma sut fydd y tabl yn edrych. Da ni yn clywed bod y gol i Phen y Bont wedi cael ei ddileu, felly hynny'n am gam sefyll yn fanno. Felly, os fydd y tabl yn newid eto ar y brig, ond fydd na ddim byd yn newid lawr tu ar gwylod. Dyna un peth sy'n saff i chi. Pwysigrwydd mawr ar y gêm prawn ma rhwng Aberystwyth a'r Fflint ac yn gynharach. Ges i air efo dyn sy'n llawn ymwybodol am y pwysigrwydd yna, Neil Gibson. You've had a little over a week at the helm here now. What's your early assessment of things? Early assessment is that the football club, first and foremost, is surrounded by very good people who are running the club, so it's on stable footing. The players have been really receptive to the ideas that I'm trying to implement with them, and as a group, they've worked really hard in taking information on board this week. We saw that for 45 minutes on Tuesday night, and hopefully today we can see it for 90. You mentioned Tuesday. Naturally, you'll be disappointed with the defeat against Kevin Druids. Yeah. Aberystwyth today, another club who have their own battles going. But how important is it that you're picking up points now against these clubs who are around you? Yeah, it's massively important. I think that obviously we would have liked to have time to embed what we want to do with the group, because it is going to be vastly different the way I work in terms of what's gone on previously. So they've got to get to know the way I work and what I'm looking for from them. But in the meantime, short term, we've got to pick up points and we've got to win games of football. So on the back of that, today's another opportunity for us to go out there and play another team that's down there with us,
But I think in the Welsh Premier League, every single game is an opportunity for you to pick up points, and everyone's capable of beating everybody else. So today's our first opportunity to pick up 3 points. We've got to try and embrace that opportunity today and show people what we're capable of on the Sgorio cameras. Diolch Neil. Thank you. Jake, mae gema rhwng clybiau sy'n mor agos at ei gilydd yn gallu bod mor ddylunadol yn y gynghrair yma. Ydyn nhw'n rhoi pwysau ychwanegol ar pa mor bwysig ydy'r 3 pwynt? Yndi, mae yna pwysau ar bob gêm. Wrth gwrs, y nod ydy pan ydych chi'n mynd allan ydy ennill. Ac mae bron i pawb yn y gynghrair yma yn meddwl bod nhw'n gallu curo pawb. Ac mae hwnna'n neud o'n gynghrair reit diddorol. Ti'n edrych ar y ganlyniad yna sy'n dod fewn. Ac Pen y Bont yn bron yn cipio pwynt yn y seintiau. Ac wrth gwrs, fydd y ddau tîm allan yna heddiw efo digon o pwysau arnyn nhw yn barod. Ond os maen nhw'n cael y 3 pwynt heddiw, wneith hwnna'n neud cyn gymaint o wahaniaeth iddyn nhw yn y tabl. Deud wrth i fi wan, fe gen ti un lygad ar Aberystwyth cyn y gêm yn ei herbyn nhw i ti nos fawr. Ia, wwan dwi'n sylweddoli, dwi'n gwisgo cot gwyrdd. O'n i'n bwriadu i wneud hwnna, ac dwi'n falch bod nhw'n gwisgo'r melyn. Ac wrth gwrs, byddai'n edrych ymlaen at y gêm dydd Mawrth. Mae'n gyfle i ni codi fyny 3 pwynt ar ôl pwynt bach dda neithiwr. Ac dwi'n edrych ymlaen at y gêm. Wrth gwrs, fydd yna digon o newidiadau yn tîmau ni a tîmau nhw, cos mae'r gemau yn dod mor sydyn rwan. Ac y nod fydd mynd i Aberystwyth ac eisiau cael y 3 pwynt, ond gawn ni edrych ar beth sy'n digwydd yma heddiw yn gyntaf. Mae rhaid i fi ofyn i ti am y cae hefyd. Mae wedi bod yn tywall y glaw. Mae'n drwm allan yna. Yndi, o'r un peth a neithiwr, ac dwi'n meddwl fydd yna llawer o bêl-droed yn cael ei chwarae. Fydd y ddau rheolwr efo'r peth pwysig a hynna y nod ydi ennill. Ac os maen nhw'n ennill 1 gol i ddim yn chwarae pêl-droed sâl, fydden nhw'n hapus efo'r 3 pwynt. Jake, diolch yn fawr iawn i ti am y tro. Rwan, Ecwyl Fer sy'n nesaf rwan, ond fydden ni'n croesawu y ddau dîm, y Fflint ac Aberystwyth. A just dros y ffin yn fan yma Lloegr, ond yma yng Nghymru, aroswch efo ni achos mae'r gêm fawr yma. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffeth. Pegno de Parfum by Dolce & Gabbana. 2020, scroll, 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 calls, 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 calls. Leave my dirty screen. Quiz, quiz, cringe, cringe, battery running low. Work, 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 while she's working on her tab. Who's this laughing baby? Your phone's seen a lot. Time for a new one with no upfront cost. Now more than ever, you want to protect your family and belongings. With a home alarm system from SimpliSafe, you're in control. You customise, order and get it quickly delivered. Right out of the box, our family of smart sensors is ready to protect. You simply set it up yourself in under an hour. Plus, you can get no contract professional monitoring for added peace of mind. Visit simplysafe.co.uk for a simple way to protect. Introducing Contour Legacy Leg Pillow from JML. The soft, ergonomically shaped pillow contours to your body to provide great comfort while you sleep. Place it between your legs to help keep your hips, knees and legs supported and aligned. The memory foam never loses its shape and its ventilated design helps keep you cool and dry through the night. Treat yourself to a great night's sleep this festive season with Contour Legacy Leg Pillow from JML. Only $19.99 from Asda, Boots, The Range and Wilko. Bad Boy, the new masculine fragrance by Carolina Herrera. Asda have just been voted Retailer of the Year. Personally, I'm not surprised. Their party food is delicious. That's an Asda prize Christmas.
A really good sleep doesn't just happen. It takes 7 layers of body supporting technology for a cool, deep, sound sleep. Cwpan Her Ewrop yn parhau ar S4C. Ofyn step lan. A gweilch bydd yn croesi'r ffin I wynebu Caer Wrangon. Waw, mor rwydd a hynny i'r gweilch. A Gleision Caerdydd fydd yn croesawu Stad Fronsei. Cais gwych i'r Gleision. Rygbi Ewropeaidd penwythnos yma ar S4C ac S4C Click. O, mae gan hon ddyfodol disglair. Croeso nôl atyn ni i'r Fflint ar gyfer y gêm fawr rhwng y Fflint ac Aberystwyth yma ar gau y castell. Remember, if you're after English language commentary this afternoon, you can get that via the red button. Join Mark Jones and Tommy Morgan. Rwan, rhyw wythnos yn ôl, camerau Sgorio rhyw bedair milltir lawr lôn o fan hyn yn Cei Conna, a Nick Parry yn gofyn ar ddiwedd y gêm pa mor bwysig fydda'r canlyniad honno erbyn diwedd y tymor. Wel, fe all triffwynt heddiw i'r naill clwb neu'r llall fan hyn fod yn bwysig hefyd. I arwain ni drwy'r cyfan rwan, draw ni at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Nicky, pnawn da bawb. Croeso i'r ffin, croeso i'r Fflint. Y ddau waelod yn y cyngrair ydy yr wythnos hon ar ôl I ni gael y ddau ar y brig yr wythnos diwetha. Ac am resymau, cwbl wahanol, mae'n gêm yr un mor bwysig. Mae yna newidiadau yn y ddau dîm, mae Alex Jones ac Andy Brown yn dychwelyd i'r Fflint. Andy Brown yn dechrau gêm, mae tro cyntaf yn chwarae yn y llinell flaen. Ac yn hym yr ymwelwyr, mae Steph Davis, Owain Jones wedi gwaharddiad a'r amddiffynwr Jonathan Fflint yn dod nôl mewn i'r 11 sy'n dechrau. Ie, dau ymysodwr I y Fflint pnawn yma, Brown ac adwalwr partneriad newydd, da ni sôn am un ymwneud Bradley, Rorydd iddo fo, wedyn Diamond sydio, fo Meir yn isa, da ni'n diweld o blaen, just o blaen rhan ddiffyn, Kai Edwards yn Ash, fydd o'n trio cadw Steph Edwards yn ddistaw. Aberystwyth, un I fyny llinell blaen, Steph Davies, fydd o'n chwarae I lawr y Sianeli, wedyn y tri yna, mor bwysig bod nhw'n dylanwad ar y gêm. Gwion Owen bendant sy'n wedi lledu chwarae yr ochr dde. Hewitt a Thorn, just yma I warchod, neu siwr bod y peli ddim yn dod drwad i'r blaenwyr Fflint a Davies. Nhw yn barneriad newydd. Fflint 39 oed yr hynna ar y cae, a Rhys Davies sy'n wrthi ymylo yn 19 oed. Barneriad newydd yn ganol yr amddiffyn. Pwysig bod nhw'n cyfathrebu ac hefyd bod I safle gwarchod nhw'n gywir. Cadwaladr ac Andrew Brown. Dau flaenwr sy'n dod ben yn erbyn y ddau amddiffynwr I Aberystwyth pnawn yma. Pwysig bod nhw'n cymysgu chwarae. Mae'r ddau nhw'n brofiadol. Un yn mynd yn fyr, llall yn edag y Sianeli, un dal y bel I fyny. A un yn gwynebu'r gol ar rhedag at yr amddiffynwyr yma. Nick Pratt, brofiadol. Ydy'n dyfarnwr ni. Y tîm ar y gwaelod yn erbyn y tîm 1 uwch I pennau nhw. Yr ymwelwyr yn y melyn Owain Jones, yr hyd ugen yn I ôl ar ôl gwaharddiad a'r profiadol Williams, y capten, ac mae cyfraniad o yng nghanol y cae mynd I fod yn allweddol os ydy olwyn yr ymwelwyr yn mynd I droi. Neil Gibson, y rheolwr newydd, y dyn maen nhw'n gobeithio fydd yn newid ffawd y Fflint. Jones, Kemp, ni charae fyny'r cae. Oedd na archwiliad o'r cae yma yn gynnar bore yma. Oedd y tîm Aberystwyth, mae rhai dweud yn mynegu anhapusrwydd pan gyrhaeddo nhw. Mae'n mynd I fod yn anodd, mae'n mynd I fod yn drwm, mae'n mynd I fod yn lib. Ond I ni oedd yng Nghanarfon neithiwr, mae hyn fel Tenerife, coeliwch fi.
Jones. Nash a efo fo. Mae Jones yn ei ôl wedi gwaharddiad, mae'n gymaint o gaffeiliad. Ceisio bwydo Williams. Hewitt ydy'r bachgen. Cydnerth yng nghanol cae. Ia'r cae yn llithrig, im cwestiwn am hynny. Yn rhaid ymdopi, y ddau dîm. Y peth ydy, mae'n 3 cae gwair sgynnon ni ar ôl yn yr uwchgyngrair de. Oedda ni, Caernarfon, neithiwr, a da ni'n y Fflint heno. Cei Conna, penwythnos dwytha, felly mae da ni gael y tair i gyd, a mae'r tair wedi cael ei chwarae. Gwaith, yr tywydd. Ia, ond mae'n ein aros i Hwylffordd, ond mae cae nhw de, fatha 3G, mae'n cael ei edrych ar ôl bod dda. Gavin Allen, rhaid ei bod o'n nabod Malcolm, dwi'n siŵr os di hynny'n wir. Ond dau brawd, wrth gwrs, dwi'n siŵr ydi Gavin yn cyfaddau hynny, ond cyn chwaraewr tîm Cymru dan 11. Mae'r brawd yn edrych arno fi o'r pwynt sylwebu fan hyn, ac eisiau fi ddeud bod o, wrth gwrs, di chwarae'r tîm llawn. Dwi'n lwcus nes i ddeud na'n diwan ar ôl dyna cas na'i ddechrau, a lwcus bod chdi rhy bell heddiw, Nick. Mae yna bellter cymdeithasol, mae bellter cymdeithasol, mae Malcolm a fi wedi penderfynu anfon text i'n gilydd, bod tho mae un eisiau siarad. Jones. Sam Hart ydy'r rhif 2 oedd yn clirio, ac yn cwblhau. Y gwaith clirio mae Ben Nash. Ond mae'n gêm mor bwysig. Mewn amodau mor anodd. Mae noson neu'n ddiwedd pnawn tyner. Hwna'n bas sal yn dod gan ffôn. A mae wedi cael ei rhai. Wow! Nawr te. O na dacl. O reit o blaena ni fan hyn nes di glwad ti. O na ddim mes efo hwnna gan Rhys Davies syth drwy. Cael gweld ydyn. Yep. Just ar ddechrau gêm, mor bwysig a hon, ti angen cael y dacl gyntaf na mewn. Jones eto, mae o'n gweld dipyn o'r bel, mae'n gynnar di mynd i hun. Ie, y syniad yn iawn gan Owain Jones. Mae'n mynd o ferthyr dros yr haf. Talent ganddo fo. Mynd sy'n mewn i ddyn. Siwr oedd mynd i Abertawe am dipyn. Ychwanegol beth chi mewn cyma. O'ch ti'n gwybod y syniad, oedd o'n jyst gymryd y cyffyrddiad ychwanegol jyst i symud y bel i agor y gornel beth yna i fyny dy fo un. Ydy bach gormod o bwysau ar hwnna, Andrew Brown. Glamp o hogi, mae'n gallu chwarae. Wel, mae hwn yn gallu chwarae yn yr amddiffyn. Neu yng nghanol cae. Neu yn yr ymosod, mae hyd yn oed i chwarae yn y gôl. Diolch wedi bod yn reff, hyd gwybod ni. Llawn amrywiaeth. Dechrau gêm. Y peth ydy, pan ti chwarae am bob un safle, ti weithio i mynd y tîm bob tro na gwrs. Ti eisiau trio bod yn dda yn un safle. Ond mae'n chwarae fel blaenwr. Mae'n bwysig bod y partneriad nhw yn gweddu gilydd. Pan nhw ar yr un donfedd fel blaenwyr, pan nhw ddim yn cynnig yr un opsiwn i'r dyn ar y bel. Mae rhaid i un mynd y fer, llall rhedeg y Sianeli. 5 munud o'r gêm wedi chwarae. Os da chi'n clywed iaith anerbyniol, da ni'n ymddiheuro am hynny. A mae'r dyfarnwr wedi clywed hynny hefyd. Ac dyna un o ganlyniadau peidio cael torf, wrth gwrs. Da chi'n clywed yr angerdd yn cael ei fynegu mewn sawl gwahanol ffordd. A da ni'n gobeithio bod ni ddim yn fframgwyddo neb. Baines, profiadol arall. Mae yna dipyn o chwaraewyr profiadol yn hym y Fflint, a maen nhw wedi ddibynnu arnyn nhw. Mae hwnna wedi cael ei chadw'n fyw. Twt gan Jones. Arferchog o ganol cae, wedyn gan Gwion Owain. A mae'r taclo'n gydnerth fel fyddech chi'n disgwyl. Ie, oedd y syniad yn iawn gan Williams. A mae Fflint i gyd yn dda i beidio ildio honno. A mae'r bel i fyny at Brown. Mae'n glamp o hogyn. Hart.
Hewitt. Kai Edwards. Mae da ni'n wir chwaraewyr profiadol Mark fe oedodd Aaron Jones ac o Davies i fod yn deg mor effro a mae Aaron Jones yn anadlu yn drwm iawn. Mae Steff yn deall yma'n hyn. Ar gau fel hyn, ti'n just dilyn bob dim, mae'n fynd i fawnsio cyffyrddiad da, ond oedi gormod. Ni araf gan y golwr, creu problem iddo fo hyn Aaron Jones yn y gol. Rwan ta Steff yn gwybod y cyfla, iawn. Neud siŵr bod unrhyw fath o boc ar hwnna i neud siŵr bod y golwr yn gwybod. Cadwaladr oedd hi'n bwysig bod Fflinio yn clirio honna, oedd o'n wybod bod Cadwaladr yn cam sefyll. Ac fel neithiwr, Malcolm, mae yna olwg bod y ddau dîm yn mynd amdani. Wel, yndi, a beth sy'n gret gweld, mae'r ddau dîm yn trio cael y bel ar y llawr. Dydy ddim yn gret o gau chwarae'r bel ar y llawr, ond mae'r ddau dîm yn trio chwarae'r bel droed trwy'r mwds yna. So, o'n i'n meddwl y Fflint di mynd uniongyrchol, oherwydd mae'n chwarae efo dau flaenwr, a wedyn Bradley tu ôl yn nhw'n codi'r briwsion. Na, maen nhw'n trio chwarae fewn i'r dyn yn y poced, Callum Bradley. Dyn nhw'n cael llawer o hwyl eto, oherwydd Aberystwyth yn araf bach. Gafin yn deitha fi bore yma, da ni'n dod yma i ennill. Da ni'n dod yma i ennill, ond i ddechrau'r gêm ar y droed flaen. Rhaid chi gofio ni cefyd, mae Aberystwyth wedi curo y Fflint unwaith, tymor hyn. Neith o'n gwariad heddiw, ond dal i fod. Tair gol i un oedd honna. Ac ar brydiau, da chi'n gweld pyn bach o fris os nad panic mewn peth ar pasio. Gwych. Gwych gan Jones. Hyfryd o droiad. Bel i lwybr Jones. Williams. Jones y golwr. Yn y ddau amddiffynwr cydnerth iawn yng nghanol amddiffyn y Fflint, ond cyffyrddiad da gan hwn sydd wedi dechrau mor dda. Wel, ffachia bach yn barod ar ddechrau'r gêm, a yli hwnna. Sy'n allan i'w droi'n chwith, just yn teimlo fo, yn chwaraew gan nhw cael ni erbyn o i fyny gefno, wedyn igon agos i, just droi o yn sydyn mewn un symudiad. Wel, mae'r gwynt di mynd allan o'r bel. Yr unig beth i fod yn deg sy'n fflat am yr 10 munud ag ariadol. Wel, os da chi eisiau anreg newydd Sean Corns, da chi'n gwrando, sa pel a beth. Reit braf, pel neu pwmp. Dwi'n meddwl oedd y dacl na Steph Davies ar Aaron Jones y golwr yn rhywbeth i wneud efo y gwynt yn mynd allan o hwnna. Ond allan o hwyliau pwy fydd y gwynt yn mynd heno debed. Da gan Cadwaladr. Fflinio yn ei chliriau ag at y cefnwyr de Jack Rimmer. Nash. Deg munud bach prysur ac mi fydd Gavin Allen yn fodlon efo'r ystadegau rheini. Mi fydd o, oherwydd dyna ffordd maen nhw'n arfer chwarae nath nhw. Oedd yn dweud fi am 20 munud yn ebyn Caernarfon nos fawr, pan yn gollon nhw adra. O Caernarfon i'n mynd agos i'r bel, nath nhw 17 o croesiadau i fod ni'n gwrs gosbi heb sgorio fedd efo. Felly, mae'n hapus a mae'n beth o positif allan o'r gema, ond mae rai fo reid rhyw fath o rediad o ganlyniadau fo'i gilydd, mae'n gwybod hynny. Williams, dyn bach yn rhy dair fanna, a mae hwn pengoch a mynd i ymladd am bopeth. Ie, dwi'n meddwl mae Mark weithiau'n trio gormod sti, mae hwnna'n dacl sal i ddweud gwir. Mae'n codi i studs i fyny. Wel, Baines di codi, a Baines yn ei chodi hi. O, mae'r peniad, ysda wrthiad. O, oedd o'n beniad cywir da yn doedd, ond oedd y ddarnwr di gweld y gwrthiad.
Matthew Jones sydd wedi mynd lawr yn fan hyn efo'r challenge i fewn. Gan i weld, mae yna rhyw Benelin yn dod i mewn, does just gan Alex Jones. Nath Alex Jones yn fab, yna fo i fi'n o'r byra o'r torreth oedd i symud fyny i'r cwrt. Ie, ond os ti'n twyllo fod y Benelin a dilyn arwain dyle fi ddeud fod y Benelin gyntaf mae'r Randy Fflint wedi symud o'i ffordd, felly fydd o'n ffefryn. Brackley. Mae hwn yn gyfnod bach da i'r tîm cartref. Tackle dda yn deg gan Jones. Dwi'n meddwl... Nash. Sorry, just a sydyn, dwi'n gwybod da ni beth wrth yn gilydd i edrych ar gilydd. A mae yna dyn camera rhwngda ni. Ond y peth bwysig yma yna, Mark Williams, oedd y bolca ddim tu ôl i'n Niffin yn gwaith. Hart yn ei thanio hi, a mae yn gallu thanio i. Gwion Owen. Syth i lawr. Canol y cae at yr amddiffyn. Os er i'w arafu yn chwarae Fflint, maen nhw'n cael golwg. Na, dwi'n meddwl bod i'n neud beth efo'i groen. Ardal i groen, dwi'n meddwl. Jones. Mae o'n dod fwy mewn i'r gêm. Gwion Owen. Mae hwnna'n bas bach dwt i ddigon o le at yr ymyr. Mae Williams yn y Cosby i'r ymyr o'i gormod ar honna. Mae'n dda i chadw i fewn. Tasa'r borfa yn 3G, fes o honna di bod allan. Wel, mae Davies wedi edrych tuag at y fainc eisoes. Mae Jonathan Evans yn cynhesu. Ie. Mae'r newid yn mynd i ddigwydd, yn dydi Morecambe? Wel, ydy mae yna. Nath y dyn sydd dod ar y cae. Un arall o gyn chwaraewyr Penrhyn Coch fel y dyn yma, Steph Davies i hun. Gath o ddechrau yn gred do i'r tymor. Jonathan Evans. Mae o... Just mynd i fyny am y peniad da. Y ffordd mae'n cario'r goes na, dydy o ddim yn mynd i cario ymlaen. A na chdi un peth, fysa Steff yn mynd trwy wal i chdi, felly mae o wedi brifo go iawn. Ie, Jonathan Evans sy'n dod ymlaen. Ac o'n i'n sôn bod Fflint yn ymdebygu Tenerife. Mae Evans fel tasa wedi bod i Tenerife, ond mae hon yn ergyd. Mae Davies, yr athro yn ysgol Plasgrig, yn bresenoldeb mawr. Fflint dan bwysau, hwnna'n bas. Fel wedi bod yn well yn dyle. Cadwaled ar yn ôl yn cynorthwyo, os mae dyna'r gair pan ydych chi'n cicio felly. Sy'n edrych ar y dyn yma sy'n mynd i daflu'r bel, wan, oedd o allan am dipyn ar dechrau tymor. Oedd o'n gollad mewn gred y chwaraewr. Jones, Gornel, yn dod oddi ar Brackley. Matthew Jones i lawr y chwyd ma, sy'n nhw'n rhaid bylcha iddo fo. Wrth i Owain Jones fynd i fewn i'r cae, gadael i Matthew Jones dod i lawr y chwyd ma. Mi'n eitho mynd o bob tro. Gornel, gynta'r gêm. Ac Hewitt sy'n paratoi i'w chymryd yma Fflinio yn rhedeg fel dyn gwyllt as y postyn pella na. Nath y golwr ddod oedd yn bell ohoni. Gydfad fas y bar. Ac Jones gafodd afel arni. Ie, wedi droed de tro yma. Jyst cael ei allan o'i draed. Cael ei allan o'i draed yn fan hyn. Unwaith mae'n cael ei allan o'i draed, mae'n acor y gornel yna. Symud ti fod droi chwyd, cymryd ti droi de. Mae'n positif i weld bod o yn ei feddwl o i fynd am y gol. Yn anodd i sgorio o'r ongl yna. Wel, mae'n sgoriau terfynol wedi'n cyrraedd ni yn y gemau eraill yn y Cymru Premier. Neithiwr wrth gwrs
Cynarfon a'r Dre Newydd yn cael gêm gyfartal. Cei Conna yn curo Met Caerdydd o 2 gôl i 1 y Bari a rhoi cweir i derwyddon cefn o 4-1. Ac am ddrama yn y Seintiau Newydd Pen y Bont yn sgorio yn yr amser ychwanegol, ond fe gafodd y gôl i gwrthod. Felly'n lle bod hi'n ddwy, yr un mae'n ddwy i 1 i'r pencampwyr ac am hanner awr wedi 5. Mae'r uchafbwyntiau fel arfer. Bob un gôl i'w gweld os nad ych chi wedi gweld y goliau eisoes ar yn cyfri Twitter ni. Jones eto. Mae o wedi chwarae'n dda yn dydi. O, gwych. Chwarae twt yng nghanol cae. Rimmer os yn cadw honna'n fyw. O, mae wedi gwneud yn ardderchog yn dydi. Edwards. A mae'n datblygu yn frwydr. Bach iawn o gyfleon clir. Hewitt. Digon o le ar y chwith. A mae Jones eto yn amlygu hun. A mae yna sawl chwaraewr ydych chi'n rhyw deimlo sy'n cripio mewn i'r gêm yma. Mae nhw yn, mae nhw mor gyffyrddus yn newid safle efo'i gilydd ydy yn ganol y cae. A ti'n edrych ar Hewitt, Thorne yn gweud pethau efo'i gilydd. Wedyn mae Gwion Owen dod o un ochr, Owen Jones o llall. A Williams yn mynd i fyny fel blaen nhw rwan y lle Steph Davies. A Jonathan Evans yr eilydd wedi dod i'r cae. Mae'n mynd i ddechrau ar y dde. Felly maen nhw wedi gwrthio Gwion Owen i fewn fel rhif 10 os ti'n licio fo fydd yn trio ffeindio pocedi. Tu ôl i Mark Williams. A maen nhw'n daclus, maen nhw'n trio chwarae pêl-droed y symud ti o un llinell i llall. A maint, dwi'm yn gwybod, oherwydd maint mae'r cae mynd i dorri fyny. Dwi wedi deud eich o'r blaen, Donig, gyda maint o feddiant ti isio ar y cae, ond os ti ddim yn creu cyfleonau Cymru nhw, ti ddim yn cymryd mantais o hynny. Wel, oedd i weld nithio'r tîm yn cymryd, yn creu cyfleon, o ddim yn ei cymryd nhw. Y Dre Newydd nithiwr, ond does ddim un ergyd mewn gwirionedd wedi bod ar y targed. Yma'r un o'r golwr wedi gorfod wneud arbediad. Rwy'n Owen yn rhoi meher dan bwysau. Kai Edwards, un o nifer a chwaraewyr profiadol iawn yn hîm y Fflint. Mae Les Davies yma wrth gwrs. Diom di tanio eto. Ac does am amheuaeth pan fydd mi Sionar yn dod fydd Gibson am ddod â chwaraewyr i mewn. Mae'n ambell wedi gadael Nathan Craig di gadael wrthos, a mae neb yn gwybod i le mae di mynd, neu da ni ddim beth bynnag. Owen, Williams, dacl dda yng nghanol cae. Owen yn mynd fewn amdani eto. Cadwaladr, Hirgoes. Twt. Cadwaladr. Ac ras i Brown. Ac Rhys Davies. A wneud dim bach o lethr ar y cae yma. A mae'n anfantais i y Fflint yna yn ar cyntaf yma. Os ddim gwynt. Lee Jones gyda llaw yn codi fanna. Mae o yn is-reolwr efo Gibson, y ddau wedi bod efo'i gilydd wrth gwrs o'r blaen, ac Lee Jones yn un o'r ffefrynnau sy'n cael ei cofio gan Dro Wrecsam ym misg eraill. Williams fyny. Williams eto. Ardderchog ganddo fo. Y bel allan Rimmer. Rimmer yn edrych. Mae Owen di symud mewn. Tyniad da allan Williams yn ceisio casglu'r briwsion. A'r dyfarnwr yn gadael i'r gêm fynd rhagddi. Mae'n fler, ond mae'n gystadleuol. O, mae yn. Oeddech chi'n disgwyl dipyn bach o hynny. Mae'n bydd y glaw da ni wedi gael ar y cae, ond dim esgus. Mae'n ddau allan yna. Felly, mae'n brwydr personol. Ti'n gwybod edrych amdan, ti'n ei siŵr bod chi'n curo honno. Wedyn pan mae'r bel yn dod. Just cymryd cyfrifoldeb, dim pasio. John Brown, wel, noson dwi'n sôn i pasio cyfrifoldeb. Mae'n eich di ddal y bel am hynny. Mae'n eich di redag am o'i ystad yna. Ydy dy cryfdar di, cymryd bobl ar, neu beth a ddigwydd.
Nash. Gynt o Ceicona. Nôl i Aaron Jones, gynt o'r Seintiau Newydd. Ag at Kai Edwards. Cadwaladr mynd, chydig bach yn gynnar, mae yna fwy o chwaraeon i ddod heno ar S4C, Cwpan Her Ewrop. Cael Rangon yn erbyn y gwelch a'r cyfan yn dechrau ar S4C am 7:45. A da i'n agosau at fod union hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, a does ddim un o'r ddau golwr wedi gorfod gwneud arbediad. Mae yna rhywbeth yn debyg rhwng ystadegau'r ymdrechion a'r sgôr. Mae yna reswm pan ni'n ddim dim. Wel, mae yna reswm pan maen nhw yn yr un safle a maen nhw'n y gyngradd, does, oherwydd hynny. Wel, sa'n neb di ildio mwy o goliau'r tymor yma na'r Fflint. Felly, mi ddyle Aberystwyth gweld llygedyn o baith yn hynny. Ond dim ond 1 o'i 12 gêm gwetha mae Aberystwyth wythau wedi ennill. Maen nhw ar wedi 8 gêm heb ennill. A mae'r bêl gan Meher. Kemp. Jones, y capten. A nath o ddau gael hwnna mewn, a Thorn oedd yn ôl yn tacluso. Mae Alex Jones a Kemp lawr y dde, mae di bygwth pan maen nhw'n gallu. Alex Jones yn dda iawn o fyna, ni'n meddwl. Oedd o'n gwybod bod Matthew Jones sôl fo, a nath o'n stopio Matthew Jones gau Kemp lawr. Wedyn nath o, dwi'n eisiau daclo fo fyma, Owen Jones. Mae'n cael y croesiad i fewn. Bêl cael ei chwirio yn y diwedd gan Jack Thorne. Where's Baines? Ie, tan lai. Cic fyny i'r cae, chwilio am Owen. Hart. O, na Cadwaladr yn dda fanna, dan bwysau gan Fflinio. Meher eto. Mae'n brwydio'r dda rhyngddo fo a Williams. Mae hwnna'n drosedd nyddi ydi. So di gallu mynd ffordd arall. Ie, Mark yn gorfforol cryfach, doedd, just yn y frwydr bach yna efo Meher. Ie, mae hwn di chwarae efo sawl clwb yn uwch Gyngor Cymru. Na gic i'w chymryd gan y Rimmer. Hwnna wedi cael ei chadw'n fyw rywsut. Ac mae eisiau rhyw sbarc yn does yn y mwd. Mae'n noson ryfeddol o lonydd. Wel, i feddwl bod gathon ni neithiwr. Yn y peniad gorau allan o'r ymddiffyn. Morris a Ifan a'i mamau tad nhw allan neithiwr, Nick, efo ni yn Gaernarfon. Mae'n ddifyr gweld yn dynion camera ni mewn cotiau gwbl wahanol i neithiwr. Sych. Mae'r hen sychwyr wedi bod wrthi'n gweithio'n galed. A'n gic gornel. Unwaith eto. Ambell i reg. Yn torri ar y tawelwch. Mae Fflinio yn ymwneud di symud i fyny. Fi allan i ddigwydd. Disgwyl pêl o safon gan Jones. Da chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd rwan, ydych? Mewn â hi, anelu am Fflinio at yr eilydd Evans. Nôl mewn â hi gan Thorne. Mae'n cael cyfle ar gydio o bosib. Ie, oedd hwnna'n amlwg braidd. Pwy fydd hapusa, Malcolm?
O gafin fydd a pisa, ond ti'n gwybod pan ti'n wedi cartra, ti'n cael siar o'r gêm, mae rai nhw cael yr edge bach, mae rai nhw bod efo eu penderfyniadau clinigol gwell yn y treian ymosodol. Ond hynna sydd ar goll ar y funud. Does na ddim gweu yna o gwbl, di Mark Williams, dydyn nhw ddim ar y un donfedd efo Gwion. Ar y funud Gwion Owen ac hefyd Owen Jones. Eto, i fyny at y gwrs Cosby'n oce, ond dim byd ar o hynny. Dych chi ddim deimlo gallai hwn wneud gwahaniaeth. Jones, chwilio am yr eilydd Evans. Mae Evans i ffenio i lawr ond y neb yna. Oedd y syniad yn un iawn, ac os oedd y methu ffenio at y gol. Cadwaladr ar Rimmer. Fydd o le yn cael ei greu yng nghanol y cae. Mae Bradley ar rediad cryf yn hyn. Ac yn ysgoi, bob sylw. Pendiad pwysig gan y capten allan. Cyfro bach o bwyso. Mer. Ac Connor Roberts yn casglu. Ia, eto y Fflint yn dangos i cryfdar nhw yn codi'r ail bel na i fyny. Dyna sy'n mynd i fod yn bwysig wrth gwrs. Sy'n mynd i gyda'r bel gyntaf. Heno, mae rai chdi gyda'r ail bel na. Dyna di cryfdar dwi'n gweld y Fflint, lle mae Aberystwyth trio gael y bel i lawr a chwarae. Maen nhw yn chwarae, a maen nhw'n cadw'r meddiant a rheoli tempo ar adegau, ond dal i fod, maen nhw'n chwarae bob dim o flaen am niffin y Fflint. Mae hynna'n hawdd iddyn nhw. Hawdd i Fflint, ar y funud mae'n gyffyrddus. Maen nhw'n hapus i ildio'r meddiant i Aberystwyth, oherwydd di Aberystwyth ddim yn brifo nhw. Wel, o'n i'n sôn ar gychwyn y gêm yn bod ni'n hwmni y ddau uchaf wrthos diwethaf a'r ddau isar wrthos yma ac ar weitha'r ymdrech a mae rai chi allech chi'n gwadu ymdrech y ddau dîm yma yna reswm yn does pan bod dau yn uchel a dau yn isel. Mark Williams, mae'r glaw yn dod hefyd i ychwanegu at y broblemau. Mae'r eto at Cadwaladr nawr mae Fflinio di mynd efo fo yn ddeallus iawn fel mae'n gwneud o hyd. Bradley, mae'n arllwys y glawn sydyn. Bradley ar draws. Cyfle arall i'r hoedd i mewn. Mae Cadwaladr yn chwarae teg yng nghanol popeth. Mae honna di gwiroddi ar amddiffynwyr. Baines gafodd yr ergyd. Baines gafodd yr ergyd, ond ti'n edrych ar Owen Jones, Jack Thorne, oedd yn y gyd yna yn disgwyl y bloc. Ar y bel mi gath nhw i, ond Aberystwyth yn edrych yn sigledig iawn o yna yn y cefndoedd. Na'r glaw, syniad i chi. A fi'n newydd fod yn sôn os o'n mor dyner, mor dawel o fyd ar math o fydd yn ei bod ar bediad da. Ac y Nash gafodd y peniad a mae o'n gawr i anelu ato fo o'r ciciau gosod. Ie. Connor Roberts yn y gol a'r fentig o'r Seintiau Newydd yn dangos i allu yma na am arbediad. Ia, mae'n canol y gol, ti'n disgwyl o wneud ti tŵer gan Nash tu ôl i'r peniad. Ia, dyna nath yr arbediad yn un da, bod na gymaint o rym ar y peniad. A mae Baines yn cael cyfle arall i'r hoedd i mewn. A mae o yn amlach na ffidio'n gywir. Oedd hwnna'n gic wirion i roi, ond dyma'r agosad gol hyd yn hyn, Malcolm. Ia, mae o'n gwybod es rhyw eiliad yma ni, mae'n mynd i giro'r peniad. Mae'n mynd i giro'r Rhys Davies yn yr awyr, felly ti'n gwybod, oce, fe da fi dam gornel. Fe da fi, oherwydd dwi'n cael cymaint o bwyr yn ni, a dwi'n medru cadw i lawr ond mynd am gornel, just dim bod yn hapus i just taro'r target a wneud y gol o'r weithio. Efo Connor Roberts yn y gol, Mick, teimlad fi ydy bob tro mae'n eich di fynd am y Corneli gyda fo. I fod yn deg, oedd na ryw olwg anelu am y gornel arno fo'n doedd, ond fi'n syth ato fo'n do. Do, ond oherwydd ti fel chwaraewr yn gwybod bod chdi'n ennill y peniad, ei dwi'n eiliad cynt, mae'n eich di ddewis gornel. Mae'n eich di fod yn hyderus a fod yn ddewr i dewis gornel, a dim just taro a wneud y gol yr weithio. Mae Baines di taro honna tuag at Brown, lle mae'n mynd i gyrraedd. Wel, ar ôl nithiwr, o'n i'n teimlo bod am rhagor o law ar ôl yn y byd.
Ond o rywle, yn sydyn, mae di cyrraedd, mi oedd 'na archwiliad o'r cae bore yma cyn 10 o gloch tegwch i Aberystwyth, ond pan gyrhaeddo nhw hefyd oherwydd hyn, mi oedd 'na archwiliad pellach, ond y dyfarnwr yn codi fawd ac yn dangos bod yr amodau'n iawn, ac mae Malcolm a fi'n cofio dyddiau pan bydde hyn yn gau da. Jones. Ie, chdi'n sylwebu a fi'n chwarae ni. Owen. Ie. A mae Brackley, wel, mae fewn yn galed o hyd. Jones, unwaith eto, anelu am Evans, yr eilydd. Williams, Jones tu allan iddo fo. Williams i gadael i hynny, gymryd sylw'r amddiffynwyr yma. Ormod yn y diwedd. A Brown eto. Unwaith eto, mae'n dair, mae'n gystadleuol. Jones, y capten. Fflinio. Yn uchlir ei nôl nain a hi gan Kemp. Fflinio eto. Ar ferchog. Gan Owen. Ag Owen i fewn eto. Mae Cadwaladr ym mhobman i fod yn deg, eitha yn ddofn i nôl y bel. Mewn a Hart. Neis gan Baines. Allan at Kemp. Mewn i chwarter awr ola'r hanner cyntaf. Mor bwysig. Ydych chi'n teimlo tas Fflint yn colli hon, sy'n gallu bod yn ergyd. Ddifrifol iawn i'w gobeithio nhw. Owen at Williams at Evans. Nash oedd ei droed i mewn. Williams eto. Di-gyfaddawd gan bawb. Cadwaladr a Williams oedd yn mynd am honna. Evans. Wel, mae'n ambell i dacl sy'n cael ei clog yn personoli'r gêm. Wel, mae'n just adio sbais i'r gêm, dwi'n dad. Ond, i bob tro mae Aberystwyth o'r bel, maen nhw'n chwarae'r pel, maen nhw'n chwarae'r pel droed. Ond bob tro mae'r Fflint yn ymosod, maen nhw'n edrych fel sgorio. Maen nhw'n nerfus ofnadwy. Mae'r ddau dîm wedi colli gan o'r wythnos. Ella bod yr ddau efo elfen bach, dyn nhw'n eisiau colli hyn oherwydd pwysigrwydd y pwyntiau. Y bel at y capten. Jones. Unwaith eto at Bradley. Chydig bach gormod ar honna. Caerdydd yn colli heddiw o 2 gol i ddim yn erbyn Norwich, a mae Norwich wedi camu i frig y pencampwriaeth Abertawe yn curo Barnsley o 2 gol i ddim. A Casnewydd yn colli ar Rodney Pred. Os di hynny'n geid eich eiliau chi godi, godwch ar y sgôr 4 i ddim yn erbyn Oldham, a 2 gol yn hytrach i Casnewydd, 4 i 2 yn erbyn Oldham. A mae Wrexham yn chwarae Leamington yn llws yr FA. Dwi'n gofyn bod Lee Jones yn gwrando ar honna nawr, ond dyma gyda bod ddiddordeb, mae honna di mynd i gicio ar smotyn. Ac y bel Dianelli at Williams, fe safodd Nash yn gri. Ac yn uwch gyngrau'r Lloegr, oedd hi'n agos rhwng Palace a Lerpwl, wedwch chi. Dim ond 7 i 0 i Lerpwl. A Manchester City yn curo Southampton o 1 i 0. Ac Chris Hughes, fel sy'n wedi cael digon o law o cradur o fo yng Nghanarfon neithiwr. Colin Caton, mae o a diddordeb hefyd. Aber yn chwarae, Cey Conna i ddod, a Hugh Griffiths o Gaernarfon, ac mae o yn eistedd mewn lle dipyn callach. Nawr te.
Owain Jones ar draws wyneb y gol. Chi'n teimlo y dyle Evans yr eilydd di symud mewn yn gynt. O, di o'n am yn bel sal o cwbl. A mae rai chdi feddwl, os yw'n mynd ar draws y gol fan hyn, dwi wedi cychwyn yr hediad cyn pan unwaith mae o'n cael y bel, Owain, ti'n gwybod Owain Jones, mae o'n mynd i cael y bel allan o'i draed, lle mae Johnny Evans ar y postyn bella, lle mae o? Dydy o ddim yna. Wel, oedd yma'n bitau het, ond oedd o bron iawn ag wneud. Na'n dweud i'n byd am ei frawd yn siarad rwyddi. Wel, jyst gobeithio fi gyda rhywbeth o dan i het i ni yn y gêm yma. Wel, 3 chornel sydd wedi bod yn y gêm a hyd yn hyn. Wel, ar gychwyn y gêm, y meddiant gan Aber, ond fel ydych chi'n awgrymu, Malcolm, mae pethau wedi newid yn dydyn. Yndi, mae'n wedi oherwydd mae'r Fflint wedi codi lot mwy o'r ail bel mae fyny. Mae'r challenge gyntaf yn bwysig wrth gwrs, ond fel arfer, pwysig codi'r ail bel. Ac yn lle ar y cae, pa ardal ar y cae, maen nhw'n codi'r ail bel dda. Ydy beth pwysig. Mae amddiffynwyr canol y Fflint yn rhyw basio gan chwarae efo'r bel. Da chi'n teimlo bod nhw wedi cael ei dal allan. Y bel gan Bradley. Nôl at Kent. Baines. Mae'n un da am ganfod lle. Gymaint o brofiad gyda fo. Chwilio am cadwaladr. Owen yn ei gadael i Evans at Jones. Jones yn dawnsio heibio Kemp ar dyfarnwr. Gret o sgil. Mae'n gwad i Kemp. Tydyn nôl y bel os eisiau am un. Ti'n cael blaen i droed. Mae'n gwybod mae'n mynd i gyrra ni. Mae'n o safon o'ch os di hefyd. Mae'n gwybod. Wel, oedd o'n lan cyn y cwimp yna. Weithiau, Malcolm, os ym rhaid chi gael cyffyrddiad i gael closeb, nac wydd. Oedd na'm cyffyrddiad, ond oherwydd bod Jones di neidio o'r ffordd. Wel na, o Jones di pasio'r bel i'r boi hyd, fydd o gwmpas, oedd o di gwad y dacl gan Kemp, doedd. A wedyn, unwaith nath Kemp yn broi iddi, oedd o methu slofi lawr, chwarae clefar gan Jones i nocio'r bel o'i gwmpas o i fynd ar ei ôl i. Gath o gardi melyn am hwnna? Na ddo. Ond i meddwl bod yn heiddi'n chwaith. Gan amseru fan doedd. Gan Hart. Hewitt. Williams nôl at Hewitt. Fydd na eir ar honna dod lawr. Bang. Cadwaladr. Ac unwaith eto, mae Foligno ar ei waro. Foligno, sy'n y bel rwan, bod i dyn glana ar y cae. Baines! A mae o'n methu taro nhw. Sgorio ddwy neu ddwy. Hori, da iawn i Aberystwyth pan oedd o fan o hefyd. Ie. Nash at Kai Edwards. 5 munud sy'n fynd, tan y fegwyl, mae'r glaw di pidio. A da ni wedi cael un ymdrech gywir ar y gol. Da chi'n teimlo fasa ergyd Baines o bosib. Di'n mynd am y gol hefyd, ond i bai bod yna rhywun dewr di'r rhoi gorff rhwng y bel a'r gol. Foligno. Mae o'n brofiadol, mae o'n brofiadol. Mae'n gwybod sydd wedi gadw gris yn lan hefyd. A nos lun, wel, o'n i'n mynd i ddeg o'ch chi bod y goliau i gyd. Ddim am llawer o fama. Ond y goliau am hanner awr i 5 fel arfer ar Sgorio. Nos lun ac sôn am goliau. Da chi'n rhyw deimlo y galle'r gol gyntaf yma fod yn bwysicach nag arfer. Mae wastad yn bwysig, a pan mae'r hyder yn isel, os da chi'n ildio gol fan hyn,
Mae yna fantais cicio lawr y llethyr yma sy'n o fantais I Fflint I fod yn y hanner cyntaf yma. A dwi ddim wedi manteisio eto. Nash ddim di ddefnyddio I law medd y dyfarnwr, efo pawb yn sgrechian I fod o. A mae gan Hewitt. Hewitt allan yr Owen. Y bachgen o Lanefydd yn Sir Ddinbych sydd wedi setlo'n dda i'r safon yma, syth mewn i'r wal. Mae Elwyr yn Nash. Mae'r Beri Lwybr Cadwaladr pwy bydd gyntaf Fflint neu Cadwaladr di fynd! Ar ferchog. Gol unigol, wych. Mae di curo am ddiffynwr profiadol, ond yn llawer iawn pwysicach. Mae di rhoi y tîm ar y gwaelod, ar y blaen, o gol I ddim. Fel camgymeriad Gwion Owen yn ganol y cae, mae'n edrych bel I ffwrdd, edrych ar honna di'r dacl, oedd hi'n drosed, nag oedd, rwan ta, am bel di honna, rwan, Cadwaladr, yn easy, yn hawdd yn mynd I giro ras efo Foligno, mae'n cadw I ben, prif sgorio'r tymor dwytha, unrhyw gymaint o lwc tymor yma, mae'n tair y golia, cadw I ben, disgwyl Conor Roberts yn allan, a tu allan I droed yn just llithro I gornel. Cyffyrddiad yna ydyn ni'n pwysig. Mae o'n tynnu'r gol o'r un ffordd efo fo. Ella Foligno gath I, gymaint af gath o. Ond mae'n mynd y ffordd cywir I dynnu Conor Roberts I fynd ar draws y gol, iddo fo gael llithro I bel, ar I draws o yn ôl ffordd i'r gornol. Oeddech chi meddwl bod hi'n gol bwysig, mae mor bwysig â hynny. Ac am amser da I chael I. Ac mae yna brofiad gan Foligno, ond weithiau mae hynny'n gallu'ch brydychu chi ac mae'n dod efo chydig bach o arafwch o bosib. Ond o'n i'n meddwl, oeddech chi sôn am y cyffyrddiad na gan Cadwaladr, ond ar gau fel hyn, mae'n mor fwdlyd, nath o'n dda I gael y ac ymestyn oedd am I ergyd, ond digon iddi beidio dal I fyny'n y mwd. Ia, jyst y cyffyrddiad cyn honna nath wneud y gyfrinach, iddo fo cael symud Conor Roberts. Unwaith mae o'n cael symud Conor Roberts, pan mae'r bel yn mynd ffordd na, mae'n cymryd tîm o'i tu allan I droed yn ôl lle mae Conor Roberts di symud yn sydyn. Nath o'n agor yr ongl I fyny iddo fo hun, a nath o orffan i'n gret. Ond ni di sôn am y cyfle cyntaf mewn gwirionedd, gath y cyfle ddim I wastraffu. Ond oeddech chi sôn hefyd, Malcolm, am Owen yn colli'r meddiant a'i gamgymeriad. Hynny fe gollodd yr meddiant yn bell yn hanner y gwrthwynebwyr yn dod, ond mi allwch chi golli'r meddiant yn ddrydfawr yn bell iawn fyny'r cae, gallwch. Ia, beth sy'n digwydd ydy, mae chwaraewyr Aberystwyth di mynd I ymuno gyda fo, a maen nhw'n teipio'r bel. Felly, os dwi'n colli fan'na, mae chwaraewyr y Fflint yn rhydd, a dyna ddigwyddodd. Dio ddim yn ddyn hapus o gwbl, ond oedd mi oedd yna gamgymeriad wrth wraidd y gol, oedd yna gymaint I wneud wedyn, oedd y bas at Cadwaladr yn gampus, a be oedd I wneud wedyn yn well fydd. Oedd hwnna, oedd y bas o'r safon ycha. Y bas I Cadwaladr yma gyda fo lot I wneud, ond oedd y bas yn special. Oherwydd wedyn mae cyfymdra'r dyn yma. Wan, gyda gwynwyr pyn bach am fod y league pass. Pas gan Alex Jones sydd I Cadwaladr. Mae gyda fo lot I wneud, ond maen nhw'n risgwar yn y cefn, mae'r camgymeriad yn ganol y cae. Os gyda chdi ddim cyfymdra yn y ddau am ddiffynwr canol, ti'n mynd I chwarae'n sgwar. Ond mae Cadwaladr yn cymryd y fantais. Munud sydd ar ôl munud amser ychwanegol. Wel, pa mor bwysig fydd y gol na. Ond ni ar fi'n deud, dim y math o gêm lle ydych chi'n disgwyl llawer o goliau. Ond wedyn, pan mae gennych chi ddau dîm sy'n gallu gwneud camgymeriadau sy'n yn ildio gymaint o goliau, mae'n rhywbeth yn bosib. Pwynt sy'n rhwng y ddau dîm ar ddechrau'r prynhawn yma. A ydych chi rhyw deimlo pan fydd Aaron Jones yn cicio'r bel mae'r awyr, mi fydd na wen o hyd ar wynebau Gibson a Jones. Diolch di gorau geid un arbediad, nid I. A mae Dimo ar y blaen. Un gol, hwyr,
ond hynod bwysig gan Mark Cadwaladr I bedwaredd gol y tymor yma, digon I hwn I drafod. Mor bwysig, digon I drafod. Gawn ni wneud y cyfan, pan ddwch chi'n ôl ato ni, ar ôl yr egwyl. Mae hon yn mynd I gyrraedd y brig. However big your cocktail party is this Christmas, make sure it's of the prawn variety. And terribly tasty. 'Tis the season to feel glad. Is there a friendship to be had? No, this is Lidl's Christmas ad. Delicious free-range turkey and jumbo with branding. A moving family dinner, that value is outstanding. Who need cutie characters with award-winning Christmas fun? The price is good. It's a magical time Proper of year. Christmas magic, sipping cake and sprouts and gin. Big on a Christmas, you can believe in. Rise, entrepreneur. Take that first step towards freedom. So long to the old routine. Welcome to your new venture. There's an industry that needs disrupting. Ideas you should be challenging. It takes courage to do what you love. We'll help you begin your journey. As a business like you, dedicated to you, we can take on tomorrow together with a business account you could open today. Entrepreneurs across the UK. Start your business with Tide. Locked in each Lohr aluminium capsule, discover the finest flavours. Lohr, a masterpiece in taste. Christmas is on, and so are we. New customers get 14 days free delivery across your favourite restaurants. Deliveroo, here to deliver. Get Step 1s. They come with a 30-day first pair guarantee. Thousands of 5-star reviews. You go to step1.life and just tap on this thing. When you're an emperor penguin growing up, there's an awful lot to learn. How to stick together, how to stay warm, and how to swim. Life is tough enough for a growing penguin, and now as climate change affects the sea ice beneath their feet, thousands of chicks could be lost every year. Adopt a penguin for just £3 a month. Call 0800 035 1448 or search WWF Penguins. Let's adopt a better future for emperor penguins, a future where chicks can survive. New Jaguar F-Pace plug-in hybrid. Hard to forget. Our players are what make Tombola Britain's biggest bingo site. That and the unique games like Cinco and Pulse. I love the games. I love the staff behind the scenes. They're so brilliant. And of course, there's the community. It's like a little family, I suppose. I really love it. Come join the fun at Tombola. Yes, dwi'n hollol buzzing. Dyn dolyg amdani. Sut yn y Michelin Star presentation ar Tresol? Waw, mae mor crispy. Gan o ti, da chi'n llyfus dreams chi rwan. Sut da chi? Dwi'n epic, diolch. Da chi'n Dolyg Epic Chris, nos lun ar S4C. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Wel do, da ni wedi cael hanner cyntaf digon castadleuol yma ar gau y castell yn y Fflint. Mae'n bnawn go fawr i'r Fflint ac i Aberystwyth. Ac o'r diwedd, y cyfle mawr yn dod i Mark Cadwaladr i'r Fflint. Roddodd y tîm Carsia ar y blaen a Neil Gibson yn fanna. Yn amlwg wrth i fod, check. Fflint yn Aberystwyth dim ar hyn o bryd, ond beth ydy argraffiadau di o'r hanner cyntaf?
Di'r gêm ddim wedi bod yn gret, wrth gwrs di'r tywydd, di'r cae ddim wedi helpu'r sefyllfa. Fedrwch chi weld be mae'r ddau tîm yn eli i wneud. Mae Fflint wedi ceisio cael y pêl tu ôl i amddiffyn Aberystwyth, ac mae Aberystwyth wedi cael cwbl o gyfleoedd lle maen nhw wedi roi'r pêl yn fewn i'r bocs, ac pryn llawer o gyfleoedd da ni wedi gweld, ond digon ffodus nath un ddisgyn i Cydwalader ac yn lwcus maen nhw un i fyny. O fel ti'n dweud cyn hynny, mae'r gyfleoedd wedi bod yn brin yn anffodus. Dwi'n credu mai Ben Nash falle ddoth agosa am gyfnod. Do, dyma ni, y cornel yn dod fewn, pêl da i fewn, ac wrth gwrs Ben Nash sydd yn cyrraedd y penniad gyntaf ac Robert yn gorau wneud arbediad dda, ac heb law am hwnna, da ni'n wedi really gweld dim o'r golgeidwad yn gorau wneud arbediad arall. Hir yw pob ymaros, meddyn nhw, ac yn ffodus i ni, toc cyn yr egwyl, mi aeth y Fflint ar y blaen, a hynny drwy Mark Cydwalader. Dipyn o gol, a dipyn o wasanaeth o ran y bêl i fewn iddo fo hefyd yn dweud? Do, da ni'n gweld yma hyn, maen nhw'n ennill y bêl yn ôl, ac y peth cyntaf sydd ar ei fel ydy, fedrwn ni gael y pêl tu ôl i'r amddiffyn, ac y pas bach dda gan Alex Jones, ac yn sydyn iawn mae Cydwalader yn cael un gyfle, ac mae'r pêl yn cefn y rhwyd, ac nath ni gweld hwnna tymor dwytha yn y lig o dan, ac mae wedi profi hyd yn hyn tymor yma bod pan mae'n gael y gyfleon, fedrwch fel gymered nhw. Faint o ryddhad fydd o bod nhw wedi sgorio just cyn yr egwyl fel yna? Yn sicr, mae'n newid bob dim, wrth gwrs, mae'n newid bob dim i Fflint. Fydd Gibson ac Lee Jones yn hapus iawn yn yr egwyl yma'n hyn un ar y flaen, ac fel ydych chi'n gweld o'r dallgadau, mae hwnna'n dangos yn ni, ond mae'n hollol wahanol wan i Aberystwyth. Fydd Gavin Allen yn bach yn siomedig bod o un i lawr, ac bydd yr ail hanner yn chydig bach yn gwahanol, dwi'n meddwl. Wel, da ni'n trafod bod yna prinder cyfleon, prinder golio falle di bod fan hyn, ond oedd hynny ddim yn wir lawr ym Mharc Jenner. 4-1 y sgôr derfynol yn fanno i'r Bari yn erbyn y derwyddon. Fydden nhw'n falch iawn Gavin Chesterfield wrth i fod efo'r canlyniad yna? Fydd yn sicr, ac os ti'n edrych ar perfformiad derwyddon Kevin yn ganol wythnos, oedd nhw falch iawn o cael y 3 phwynt, ac mae bob tro'n anodd pan ydych chi'n mynd lawr i'r de, mae'r gemau yn gwahanol. Wrth gwrs, gen i derwyddon y teithio lawr yna bore yma, ac bydden nhw'n siomedig ar ôl canlyniad ganol wythnos bod nhw wedi cael 3 phwynt, bod nhw wedi colli o 4-1 heddiw. Mae'n dangos hefyd y gwahaniaeth mae cwpl o wythnos yn gallu gwneud yn y byd pêl-droed, achos diolch yn teimlo fel mond bythefnos, falle tair yn ôl, oedden ni'n sôn am falle pryder o ran lle oedd goliau y Bari yn dod, a maen nhw wedi taro 4 heddiw yma. Wel, maen nhw wedi bod yn arbyn nhw am heddiw, dwi'n meddwl, wrth gwrs. Maen nhw wedi cael cwbl o gemau sâl, fydd Chesterfield a'r garfan yn siomedig efo sut mae canlyniadau a perfformiadau di bod, ac prinder goliau fel dyn ni'n ddeud, ond wrth gwrs yn ennill heddiw ac yn sgorio 4, fi'n siŵr fydden nhw'n falch iawn heddiw. Beth am, Jake, yr ail hanner fan hyn, a'r dystiolaeth yr hanner cyntaf yna? Oes na ffordd yn ôl i Aberystwyth? Mae'n rhaid i wbeth newid, wrth gwrs. Da ni'n wedi cael cyn gymaint o gyfleoedd o beth sy'n wedi ddisgwyl yn yr ail hanner, ond yn y hael gyntaf, ac dwi'n meddwl fydd yn wahanol. Fydd Aberystwyth yn dod allan wan, mae'n rhaid iddyn nhw gael rhywbeth o'r gêm, ond fydd Fflint yn ceisio dal arni ac yn sicrhau bod nhw'n cael y 3 phwynt. Ie, dwi'n siŵr fod yna geiriau difyr iawn yn cael ei siarad yn yr stafellydd newid na tu ôl i ni ar hyn o bryd. Gêm llithrig ac anodd ar y cae yma yn y Fflint, ond dewch chi yn ôl ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau. Fyddwn ni nôl efo chi nawr. Taclus a digon o sgil, mae gan hon bob dim. How does Energizer compare? Which tested Energizer Ultimate Lithium AA batteries and awarded them a Which Best Buy for disposable batteries? Energizer Ultimate Lithium, our longest lasting AA battery. Asda have just been voted Retailer of the Year. Personally, I'm not surprised. Their party food is delicious. That's an Asda prize Christmas. Voltarol is a powerful anti-inflammatory that targets the source of pain and provides all-day pain relief. Now with new flip top cap, Voltarol, the joy of movement. Doesn't matter whether you've been naughty or nice,
the Greggs Festive Bake has arrived, delivered exclusively by Just Eat. Did somebody say Just Eat? This Christmas, discover the people and places that led to you. Bring your backstory to life with Ancestry DNA. Get ready to win at buzzbingo.com. Play our free Christmas spinner once a day for a guaranteed prize. With £1 million of prizes, get practicing that win face. Spin on buzzbingo.com. Mae Covid-19 dal yn heintus iawn a hyd yn oed pobl heb symptomau yn ei basio i eraill. Felly rhaid i ni ddal ati i olchi'n dwylo. Gwisgo'n masgiau. Cadw pellter rhwng yn gilydd. A nawr bod ni dan do lot mwy gadael awr iach i mewn i chwythu'r grynannau Covid-19 i ffwrdd. Daliwn ati i wneud popeth ni'n gallu i atal y feirws. Cofiwch dwylo, wyneb, pellter a gadael awr iach i mewn. Just one look at you, and I know it's gonna be a lovely day, lovely day, lovely day, lovely day, lovely day, lovely day, lovely day. The new Pandora Christmas collection, a gift for today and forever. A really good sleep doesn't just happen overnight. It takes 40 years of expertise. It takes 7 layers of body-supporting technology and up to 5,000 patented titanium aerocoil springs that move air freely around you for a cool, deep, sound sleep. Cwpan Her Ewrop yn parhau ar S4C. Ofyn step blan. A gweilch fydd yn croesi'r ffin i wynebu Caer Wrangon. Waw, mor rwydd a hynny i'r gweilch. A Gleision Caerdydd fydd yn croesawu Stad Francais. Cais gwych i'r Gleision. Rygbi Ewropeaidd penwythnos yma ar S4C ac S4C Click. Mae yn rhoi 110% iddi heddiw. Ia, croeso nôl at ni i gau y castell yma yn y Fflint, lle mae'r tîm cartra ar y blaen ar hyn o bryd. O gol i ddim, dydd San Steffan, cofiwch ymuno hefo ni ar gyfer y gêm fyw rhwng y Bala a Charnarfon, a wedyn ar ddydd Calan. Y Bala yn erbyn Cei Conna. Wel, sbiwch pwy sydd wedi dod i gadw cwmni mi rwan, Tommy Morgan. Tommy, mae rhaid i mi holi am dymor Aberystwyth, oherwydd y tro dwythau gafon nhw gychwyn mor anodd â hyn. Nathon nhw roi galwad ffôn i chi, a ddathoch chi fewn i'w hachub nhw ar gyfer yr ail hanner. Be newch chi ar ffordd mae pethau mynd iddyn nhw ar hyn o bryd? Wel, mae wedi bod yn dymor trafferthus nhw hyd yn hyn, ynddo fe. Gall beth yn newid yn gyflym iawn yn Pêl Drod, ond ar hyn o bryd, nhw'n mynd mewn trafferthu oherwydd, mae Neil Gibson wedi dod mewn fel reolwr fan hyn yn y Fflint, felly mae'n mynd i fod yn dasg anodd iddyn nhw ddod allan o'r sefyllfa nhw'n do. Ie, be wneud i o'r sefyllfa yna efo Neil Gibson yn dod i fewn fan hyn? Wel, dwi'n credu bod fe'n mynd i angmwgu wella pethau a mwy o thebyg yn mis Ionawr daeth mewn fewn un o ddau chwaraewyr yn ychwanegol i gryfhau'r garfan. Be am yr ail hanner me rwan? Fys Aberystwyth yn gallu gwneud efo Tommy Morgan ar y cae o bosib? Wel, dwi'n naill ddim edrych bod nhw'n sgorio lawer o goliau, ond mae angen ar rhywbeth ar Aberystwyth, felly falle taflu un o ddau chwaraewyr ifanc sy'n ar y fain garno. Wel, wrth i'r gic agosau. Dwi'n meddwl sy'n well i chi grwydro nôl draw at y pwynt sylwebu. For English language commentary this afternoon, press your red button to join Mark Jones and Tommy Morgan. A dyma nhw, olwch. Oedd yn gorau mynd yn bell iawn yn doedd? Ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg, yn ôl â ni at Malcolm Allen a Nick Parry. Ie, Tommy Morgan yn un o Fil. A sôn am Fil, mae yna eilydd ymlaen. Jamie Fil ymlaen yn lle Gwion Owen. Un newid yn unig, dim newid yn hym y Fflint, falle nad ydy hynny yn syndod. Y newyddion yn torri gyda llaw yn ystod ar hanner cyntaf, bod y cloi mawr yng Nghymru wedi cael ei lusgo ymlaen o ddiwedd dydd Nadolig i heno am hanner nos. Felly, os da chi eisiau siopa, wel chi byd y gwylio'r air hanner yma, ewch allan i'r siopa nawr. Ond dyna fel mae hi, dyna'r newyddion mawr o ddi ar y cae Pêl Droed. Ac
Dybedau'r far yn cyffredinol ydy bod o'n benderfyniad cywir ond yn benderfyniad hwyr. Hai fi fynd, Nick, dwi wedi cael byd i misys to. Meddwl am yr esgus bendigedig sgyn ti. Fe wedi cael anelu tuag at yr eilydd Evans. Ac oedd Aaron Jones yn effro. Ia, Del gan Fil, newydd ar y cae o ganol y cae, yn trio troi i'r amddiffyn. Beth nath nhw ddim wneud i'r Fflint yn yr hanner cyntaf Aberystwyth. Ac oedd Tommy Morgan yn gwneud y pwynt oeddech chi'n drafod efo fi, prinder goliau ydy trafferth mawr Aberystwyth. A pa mor aml welwch chi hynny'n de pan mae'n y dîm ar y gwaelod. Y peth anofa i wneud. Rimmer mewn at Fil. A Fil yn ennill cigornel. Eto, mewn safle da, mae yna Fil i derbyn y bel i fewn, a siarp i gorff i droi yn sydyn. Dechrau da i'r ail hanner ganddo fo. Angen sparc bach. Si sôn am sgorio goliad i'r peth anoddau i wneud ar y cae. Ti isio chwaraewyr allan yna efo'r cyfrifoldeb. Ti'n ma isio sgorio gol. Dwi'n mynd teimlo pan nhw'n argoeddi, pan nhw isio sgorio. Jones. Rimmer. Ond y gam sefyll. Ac Aberystwyth yn gwneud yr hyn y bydde Gavin Allen wedi ofyn yn gwneud. Mae rhaid nhw ddechrau'r ail hanner ma'r y droed flaen. Oes, mae'r llethr yma yn mynd i wneud gwaniaeth fel nath o i'r Fflint yna yn y cyntaf i gael y gol hwyr i fynd ar y blaen. Mae'n gynnu nhw rhywbeth i warchod a'i amddiffyn nhw andoes. Ond fyny i Aberystwyth atab y gwestiynau. Wel, Conor Howard gynt o Gay Conna yn paratoi i ddod ymlaen. Williams sy'n brwydro. Mae amddiffyn y Fflint wedi sefyll yn gadarn. Folinio allan. A digon o le gan Rimmer. Di hwn ddim yn swili fod yn deg. O symud fyny yna wthio fanna, mynd y ddyn yn disgyn bob tro, mynd y ddyn yn disgyn. Fe gewch chi apelio, oedd hwnna'n gyfle i Jones. Wel, cyn hynny, mae rhaid chi edrych ar be ddigwyddodd yn y cwrs Cosby i Hewitt. Mae Hewitt i mewn yn y posti fyna. Rydym yn croesi. Rwan, mae hwnna. Mae'n edrych o ongl da ni tu ôl i Rimmer lle mae'n croesi'r bel. Cychwyn da i'r ail hanner, Williams yn ymestyn amdani. Ddim cweit yn gei digon, Fil ar eilydd. Fil. Cyfnod da. Siar da o'r gêm, cymunedau sgorio goliau. Gafin yn gwybod hynny. Jones yn paratoi i gymryd y gic. Mae Jones yn darged, mae Foligno yn darged. Mae Rimmer o'r opsiwn o'r gic ferydd efo mae Jones yn anwybyddu hynny. Cyniad da yn y diwedd. Ond mae pawb heblaw golwr Aberystwyth yn hanner y Fflint o'r cae nawr. Mewn â hi eto. Edwards yn geid digon. A mae Aberystwyth yn gyntaf i bob pel. Maen nhw'n ennill bob brwydyr ar hyn o bryd. Jones. Oedd y syniad ddim yn ffôl, ond efo gymaint o bobl fyny'r cae, falle sa pel i'r cwrt di bod yn well syniad. Penderfyniad pwysig na eto de, pan ti ar y bel, beth ti'n neud? Mae'n mynd am y gol, ti'n sgorio 1 allan o 10 o heini. So wedi chwarae efo llai o bwer, a ella wedyn sy'n mynd i dod ar ei draws i'r postyn bella, sy'n wahanol.
Ond dyna di'r penderfyniadau rhaid i wneud ar yr eiliad yna. Wel, mae'n fwdlyd a deud y lleia fannas welswch chi. Gic gol ferach na hwnna rioed, ydych chi wybod. Ac os a neb yn mynd i fod yn awyddus i geisio cicio allan o'r mwd na. Mae yna gwad problema dydy. Dwi'n meddwl ti yn gol i fyny. Ti'n chwarae allan o'r cefn ar y cae yma. Gan y Fflint. Dwi'n mynd siŵr os ti weld hippopotamus yn y cwrt chwech. Yna ddigon o fodydd nhw guddio. Wel, prin iawn os o gwbl. Fi ymweliad Fflint a hanner Aberystwyth hyd yn hyn. Rimmer i gymryd y tafliad. Os ydych chi'n meddwl, Fflint yn sgorio just gyda'r egwyl. Nhw sy'n efo'r momentum yn allan. Ond Aberystwyth yn gweld ffordd nôl i fewn i'r gêm yn fan hyn. Ond da chi'n gwybod be ydy'r peryg. Yr holl feddiant dim gol ac yn sydyn. Mae yna wrth ymosodiad. Williams ardderchog. Rimmer i derbyn ni. Cyfle arall i'r hoedd i mewn. Mae wedi dal i redeg. Na gyfle fan hyn. I Baines i chlirio hi. Wel, maen nhw wedi gwasgu, dydyn. Mae Fflint wedi gwasgu. Sa chi'n deud bod nhw yn y mwd yn llythrenol ar hyn o bryd. Mae gadael i fynd, mae Hywyd yn cam sefyll. Mae wedi gadael i fynd am dafliad yn y gornel. Mae hir a Rimmer yn neidio i fyny'n awyr, ond neidio trwy'r dacl yna. Un o gyn ddisgyblion, ysgol Penweddig. Gawr ogyn. Bratli oedd yn lledu honna. Dyma'r bygythiad ynde. Jones. Diam byd yn holl ffordd i hi nad i mae'n i gadael i. Yr ergyd gan Baines. Go iawn de. Symudiad gorau'r gêm i'r Fflint. Mae bron mor dda ar gol. Mae Alex Jones yn ei chanol i eto. Mae wedi bod trwy prawn a'r bas. Just efo'r pwysau perffaith i osod y bel i Baines. Dim oed i rediad, just i basio i fod ti mewn i droed i'r gornel bella. Syniad campus, ond methu cynhyrchu hi a gael hi yn y gornel. Ie, di Baines yn disgorio'r tymor yma. Diolch yn mynd i ddod yn agosach na hynny heb wneud. Rimmer. Fil. Mae di edrych yn dda ers dod mlaen. Yndi, ond mae'n rhaid i ddeud clod, dwi'n meddwl, i Alex Jones. Oherwydd ar y cae yma, i fod just osod y bel mor berffaith, efo'r pwysau cywir ar y bel, mae'n cymryd lot. Hwna bach ddeallus gan Fil o ganol y cae. Y dyfarnwr cynorthwyol yn perswadio Nick Pratt i newid i feddwl. Ac falle bod o wedi gweld tegwch. Mae Jones di chwarae. Dwi'n hoffi'r dda i Jones. Si gan Aberystwyth, Matthew a Owain. Dwi fyd yn technegol dwi yn. So nhw'n ipyn bach mwy anifir. Dwi'n ipyn bach rhy neis dyle fi ddeud ar y dega. Cadwaladr y bron iawn a gwneud i Gorin Fflinio dal i'r pris. Chwipio i nath o mwynhau'n byd yn lle rheoli hi. Dwi'n meddwl, mae gol o ryw dichinell gol yma dyn. Just coda hwnna drosto fo. Ffominiw'n go llawer am hwnna. Wel, fe sonies i beth amser yn ôl am Connor Howard. Sbiwch ar Williams. Hwna'n syth lawr concwddw. Cadwaladr. Fil.
Ac bosib yn fi o Carden Felen gynta'r gêm. Ac I fod yn deg I Tom Kemp. Nath o hynna na'r cyntaf nes ti ddweud, oeddech chi'n fel fysau wedi bod yn Garden Felen adeg yna. Ti'n bo, so wedi cael y Garden Felen, so mae'n edrych ar ei coch am yna. Mae'n gwybod union beth mae'n neud, oherwydd mae'n gwybod hefyd, mae Owen Jones yn chwaraewr sy'n ella mynd I dynnu Aberystwyth yn ôl I mewn i'r gêm yma. Ie, Andrew Brown yn gadael ar ôl dechrau gêm am y tro cyntaf. A Connor Howard gynt OK Connor. Oedd yn gapten tîm ysgolion Cymru dan 19 oed. A fo sy'n mlaen. Mae gymaint o gyn chwaraewyr prestatyn yma wrth gwrs. Ac mae yna gysylltiad amlwg efo Kay Connor hefyd lle oedd Neil Gibson yn is-reolwr hefyd. Mae wedi clywed rhywbeth. A falle mae sgidio... Ie, allwch chi weld gwaelod yr esgid. Dath hynny ddigwydd i'n esgid golf I unwaith. Ac o'n i'n chwarae efo Owain Tudur Jones yn y gêm a gathoch chi ddim gwahoddiad, Malcolm. Dyna ddigwyddodd i'n esgid golfi. A dyna chi wasanaeth. Dyna chi wasanaeth. Mae'r esgid... Wel, dy'r esgid fach ddim yn gwasgu ar glob y Fflint. Mae'n amlwg ac sy'n gwneud sgidiau sbar. Wel, na chi stori fach. Mae'n tymor o garedigrwydd ag ewyllus dda. Falle fydd hi'n stori ar mwy o sgorio nos fercher. 20 munud I 10 golwg yn ôl ar y tymor hyd yn hyn. Na ni, ydy o'n geg gwahaniaeth, Malcolm, os gyda chi esgid o wahanol bare o sgidiau? Wel, just as long as dyn nhw'n dau drwy'r chwi, dyna di peth. Cic dda, at y postyn gosa. Ac, ie, ydych chi'n cofio, Malcolm? Y droed ar y goes arall. Un o linellau enwog Malcolm Allen. O le ydy mae'n esgid wydyr. Unwaith eto, Owen Jones yn ei chanol I. Mae'n trio wneud pethau ddigwydd. Mae dim bach yn ysgam, dydw i'n gorfod o cri eto, amser llenwi yno fo, ond mae'r gallu ganddo fo, edrych just cyffyriad bach o safon yn y gen. Ti angen, dim bach o silc. Ie. Dipyn bach o frethyn cartres ganddo ni, ynde. Edrych na Sidan. Ie, glwson ni sgrech y golwr chwarae teg. Jones yn awdurdodol. Mae'n mynd I gyfyn amser cyn codi. Ie, Aberystwyth bendant wedi torchi llewis yn yr ail hanner yma. Ffordd maen nhw yn trio cael nhw hynna ni fewn I nôl I fynd i'r gêm, ond dal I fod o flaen y gol na di'r broblem. Dyn nhw'n di creu gymaint o hynna. Mae'n nhw dal I ddod. Dwi'n siŵr allech chi gyfrifeiliadau mae'r bêl wedi creulio yn hanner Aberystwyth o'r cae. Ie, dau dreian o'r meddiant gan y melynion. Rimmer. Da ni sôn, Malcolm, am Gibson a mis Ionar. Gavin Allen hefyd yn mynd i dod â chwaraewyr fewn? Dau chwaraewr mae o chwilio amdan. Mae o yn gorfod cael I fewn fel mae o'n dweud. Un am ddiffynwr cefn canol ac un am y sodwr. Ond wedyn mae pawb ar ôl yr unig chwaraewyr. Oedd hi'n bwysig iawn bod hwnna'n cael ei chlirio. Wel, o safbwynt gwasgu, un tîm sy'n ni. Ac mae'n anodd dychmygu... Mae di brifo fo fan hyn. Bydd Cwrdd Cosby. Mae May hir yma hyn, de. Go iawn o'n de. Mae hwn yn dacl mor fler yn y marn ni ar Owen Jones. Edrych ar rwan, de. Oce,
Mae taclo a cael y bel efo un goes, edrych ar y goes arall. Edrych ar goes arall, benglin o, yn mynd syth i mewn i benglin arall. Dyna mae'n edrych o ddas ni. Ti'n gwybod beth sy'n waith amdani de? Oherwydd oedd o'n gwybod beth oedd o'n neud. Yn y marn ni, mae Egon profiadol, mae'n gwybod, mae Owen Jones yn bod y chwaraewr wedi creu argraff mwy na neb yn yr ail hanner Mike Siog Abrednol i fod i'r gêm. Ia, emosiynau rhedeg yn uchel, dwi'n dall, ond dwi'n licio gweld hynny chwaraewr ifanc, go iawn. Mae o wedi mynd trwad a cael y dacl fod droed de. Mae droed chwith o yn dweud i benglin, sydd trwy benglin y dyn yma ar y llawr. Curo'r bel fod droed de. Wedyn. A mae bwyso fe gyd ar y goes yna. Wel, i fysa'n ergyd i'r ymwelwyr i golli hwn. A mae'r rheolwr yn gwybod hynny. Mae wedi dangos fflachiau heno, Nick, o safon do. Mae'r fel, dwi'n gobeithio mae'n iawn, mae'n ôl ar ei draed i ddechrau, mae'n am un peth da. Wel, oeddech chi'n sôn bod y waith llenwi arno fo, bod y fachgen ysgafn, os ti'n codi o honna ac yn dal ymlaen i chwarae, mae yna dipyn o gymeriad yna. Dyna, mae rhaid chi gael cymeriad beth bynnag, rhaid, ond dydy ddim yn edrych yn gred. Rwy'n ifanc. Richie Ricketts. Ydy'r eilydd sy'n o bosib yn dod mlaen. Mae Aberystwyth yn chwarae'r dre newydd wrth yma, wrth gwrs. Mae'n gêm mor bwysig arall i'r clwb. A mae uchafbwyntiau y gêm yna mynd i fod ar mwy o Sgorio nos Fercher gyda llaw. Ond fe allan nhw'n neud efo Jones ar gyfer y gêm honno. Un o'r chwaraewyr, allwch chi ddim fforddio i colli syth la'r corgwd o'r golwr. Ac mae Hewitt, mae'n gallu cael gafel yn ni. Dwi'n hoffi Hewitt, mae'n gadar yn ganol cae Aberystwyth, ond oedd hwnna'n wastraff. Efo hanner gwen ar rywun, a mae'n gwybod mae hwnna'n anobeithiol, erwydd dydy dim yn un peth na'r llall na di. Di ddim yn y postym yn y gornel ycha na dros y wal, dydy ddim yn y gornel bella. Mae rhyw cicrydd saff, jyst wneud y golwr weithio. Mae'n well na hynny. Baines at Hart. Ond mae o'n dod nôl ar y cae, ar ochr arall y cae, allan o'r llun chi. Flatly. Baines. Nawr te o nergyd gan Howard, ond oedd y dosedd yn amlwg. Ac oedd y dyfarnw, allan am bod mewn gwell lle. Reit pethau mae'n newid. Dwi'n licio hwnna. Sut medda Gibson a wedyn Gwenny Belgat. Reit pethau mae'n newid efo Neil de. Yna chdi un o chwaraewydd gorau i'w cyngor yma erioed, Neil Gibson. Ffordd o chwarae'r gêm yn ganol y cae yna. Ie, a Cheryl Foster, y rhoi ochr arall y stori. Hyfryd. Ti'n gwybod be? Mae wedi golli bwysau a golli dymer. Wel, tair stôn a hanner dwi'n meddwl ydy'r stori swyddogol. Oedd na sôn 5 stôn a hanner, ond mae wedi colli pwysau'n sicr. Mae'n dweud fi cyn gêm, mae'n hollio chwarae. Oedd y bydd o chwarae. A be oedd ar y papur oedd yr oi chi? Ddeiat oedd hwnna'n ochr. Nath ni nes i wneud cyfweliad o fo ar ddiwedd tymor dwytha pan oedd yn gwneud mor dda am prestatyn a edrych bod nhw'n cael dychafiad. A nath o ddeud ar ôl y cyfweliad yna, nath o feddwl dwi'n mynd i golli pwysau wan. Mae'n rhaid oedd wedi edrych ar y fi. Nawr te, yna dacl gadarn arall yn doedd. Dy'r safon yn mynd i bod yn uchel, ond mae'r ymroddiad yn tanlinellu pwysigrwydd y gêm yma. Wel, Rhys Davies oedd ar y bel. Baines. A ni nôl at Neil Gibson, oeddech chi'n sôn, Malcolm, un o'r chwaraewyr gorau. Oedd hwn yn hym y ddegawd, nath chi ddewis? Oedd tad. Oedd o'n chwaraewr, oedd un o'r chwaraewyr gorau erioed yn y cyngau. Oedd yn gweud pethau fo'i gilydd o ganol cae i fyny at yr ymosod, ac hefyd yn mynd i sgorio goliau. Mae'n rhywbeth i ddigwydd o chwarae Matthew George, yn i'w wrthio rhywun.
O bosib digwyddiad oddi ar y bêl, ac o bosib bod yna sathriad. Ac dwi'n falch o weld mae Carden Felen ydi, achos mae Aberystwyth angen hwn, coeliwch chi fi. Wel, mae'n wrthio. O, ie. Sartiad bach slei. Ie, ar ei hosan dolyg o. Ond hwystadigaeth di hynny yn de, Malcolm? Un cwestiwn. Ond cynnwch chi dal i gan amser i gael dyn yn ôl i fewn i'r gêm. Dyna dwi ddim yn eich canolbwyntio ar hynny. Dim... Sa Fflint wrth i bod i fynd i fewn i ryw frwydr bach yn ôl fel la. Mae'n edrych Aberystwyth dal i credu bod nhw'n mynd i sgorio. Dal i chwarae fel ma nhw. Mae Eddie Jones fod yn ofalus, allwch chi'n beirniadu i angerfo. Ond pydych chi'n newydd o Carden Felen, ydych chi'n eisiau ffrio fy neb. Evans ar eilydd. Ac eto. Ond does na ddim byd yn agor iddyn nhw, nag oes, mae yna ymdrech, mae yna frwydro, ond dyn nhw'n mynd bygwth mewn gwirionedd. Fflinio, yn chwarae'n saff, Hart yn paratoi gymryd y tafliad, ac ydy'r Fflint i goroesi storm bach. Dyna, da chi'n tueddu feddwl. Mae Aberystwyth a chi o bosib yn ystyried wedi cael eu cyfnod, a falle bod Fflint yn synhwyro hynny. Brackley. Mae wedi gyd yn dda gael ei ergyd mewn gymaint o grysau melyn o'i gwmpas o. Wel, diolch wedi gwneud i'n byd trwy'r gêm, Brackley, a mae'n chwarae'n yr ôl rhif 10 ma. Ac mae gynnu fo'r gallu i wneud rhywbeth fel yna. Cymryd lynio'r ar Brackley'n siŵr cymannu postio bella. Hart. Un o'r nifer y chwaraewyr profiadol sy'n gan y Fflint. Wyddoch chi be, wrach mai dyna ydy'r gwahaniaeth rhwng y dau dîm. Dyma'r un profiadol yn hi, mae'r ymwelwyr Williams mynd yn glir. A Williams fewn yn hwyr fanna. O gyda fe hawl mynd am y bêl, mae rai chi ddeud hynny. Ydy o'n hongen i goes dal i fod efo'r golwr Aaron Williams. Aaron Williams, yn y gol yn dod allan y fôn. Dwi'n o'n atho'r jyst symud i goes allan y ffordd. Mae'r bêl yna i ddechrau, dydy mynd ochr cywir. Mae'r droed yna'n rhyw hongian i fewn gan Mark yndi. Yn difyd. Mae'n lwcus. Ac sgoriwr y gol yn gadael y maes. Ia'r gol holl bwysig gan efo pelwyr gan Alex Jones. A rwan ta, y cyffyrddiad yna sy'n tynnu'r Conor Roberts un ffordd sy'n neud y ffordd mewn gorffad i'n hawddach. Oherwydd mae'r golwr yn gorfod symud efo fo iddo fo Gymru ti wedyn fod sy'n allan i droed de ar ei draws i fewn i'r gornel. Ie. Dim ond ail ymddangosiad y tymor i Hughes. Sy'n nabod efo'r ameiliad bach. Mae gen nhw'n sgiliau, mae gen nhw'n dempar hefyd o dan y groen na. Wel, oedd yn atgoffa fi, mae'n atgoffa fi o Bellamy dipyn bach. Dim yn unig ei edrychiad. Ti'n allan y cymeriad, ia. Os oes yna fatchen ar gael, peidiwch ar hoed i'n agos iddo fo fydd yn un awgrymu. A mae gan efo gallu na wneud hynny i wneud rhywbeth digwydd. Wel, mae Alex Jones i gyd yn wych fan'na, dydi. Bêl at Hart. Hughes o'i blaen o. Isio'r bêl yn syth, mae Hart ni anwybyddio. Nawr mae Hughes ni chael. Mae wedi troi, mae wedi creu y lle. Mae eisiau bod ni'n chanol i bob tro. Profi'n pwynt ni, Malcolm. Go iawn. Da ni wedi weld o dros y blynyddoedd, yn i'w fyrcwt i gyflawni dros ar y cae, oddi wrth y cae. Wel, edrych aina. Ti'n bod, jyst cyffyrddiad bach o'r gallu. Jyst yma, tallan i droed de wedyn.
mynd am pwer yn lle. Gwych de. Just sharp I gorffod hollol mewn ffrad a newid cyfeiriad efo'r droed arall. Ie. Sgil campus. Ac oedden ni'n sôn am y cysylltiad. Rhwng Gibson a Prestatyn. Y cysylltiad efo Kay Connor. Wel, mae Hughes yn gysylltiad efo'r ddau glwb yna. Gibson yn ei adnabod o'n iawn. O'n i yn sôn gyda llaw, mae wedi bod ail ymddangosiad Hughes. Hughes arall. Ydy hwnna mae Hughes sy'n newydd o'r mlaen, di chwarae 8 gwaith yn barod I Fflint y tymor yma. Ond fel da chi'n dweud, da chi'n teimlo y gallaf fe ennill gemau, wedyn mae'n mynd o fi ar ei gem, mae ar y fainc, diolch cweit yn ddigon cyson ac di. Fel am wedi bod yn bob clwb de. Trwy erfa, dyna pam dwi bod tro'n dweud, mae'n bygwt I gyflawni mewn gema. Sa fo efo'r cysondeb o be mae o'n medru gynnig, ac yn reid yr ymroddiad yn ei ben I mewn iddo fo ar ymdrech. So mae'n andros o chwaraewr. Wel, Malcolm, 20 munud o'r gêm I fynd. O le mae'r gol mae'n di ddod I Aberystwyth? Wel, os na di Gavin yn dod o'i hyn ar. Wel, Fil. Mae o di gwneud gwahaniaeth. Tackle gywir, bob tro mae rhywun yn mynd lawr, mae'n apeli, of gwrs, nath Meher ennill hwnna'n dda, a mae gan Hughes, a mae'n le o blaen Hughes nawr, a da chi'n gwybod, mae o wastad eisiau ergydio, mae'n wedi cael cyfle eto falle, Hughes y droed arall! Ac dwi'n ddim yn deimlo bod y gêm yn agor allan, Malcolm. Wel, eiliad bach arall o safon gan Rob Hughes. Ac dros y gêm I gyd, mae'n gwbl gyfartal o ran meddiant, a mae hynny oherwydd bod y ddau dîm wedi cael eu cyfnodau yn dydyn. Rimmer eto. Golwr yn meddwl dod, mae'n oedi. Ac unwaith eto, y math o bel Malcolm fysa chi wedi licio gweld rhywun yn ymosod. Rhywun yn ymosod ti'n hollol iawn, a dwi'n edrych ar Mark Williams ar y deca, mae o'n cael un. Mae o, esbydod I fynd yn hynach ac yn hynach, mae o wedi cymryd cyfrifoldeb o chwarae ar ôl yr hif na seri gemno, mynd I wei pethau fo'i gilydd. Felly mae angen ymosodwr mawr yn dod I fewn ar y posib bella, Michael Wilde, Greg Draper, chwaraewyr, di Aberystwyth ddim yn mynd I gael tymor hyn, ond bendant maen nhw angen ymosodwr sy'n mynd I ymosod ar y peli yma sy'n dod I fewn i'r Gwrs Cosby. Ac mae'n amser pell yn ôl nawr, fi aros ni yn funud, pan ddodd hwn ymlaen yn lle Davies I di anafu. Evans! Ie, mae'n ymddangos yn amser yn ôl ers i'r blaenwr mawr, Steph Davies a ddod gadael y maes. Jonathan Evans yn ymlaen yn ei lefo. Gath o ddechrau dair tymor, sgorio rhywun y golia. Ac profi bod o'n medru chwarae ar y safon yma. Ond mae'n gyflym, ydy un neu ddwy o weithiau, mae o di gael y bel I redag at yn addiffynwyr. Ie, yn yr eistedle yn gwylio. Dwi ddim yn meddwl y bydd o'n chwarae yn erbyn y dre newydd yn y gêm nesaf o ystyried be oedd yr anaf na. Na, fydd. Mae wedi tynnu rhywbeth nesaf o'n wedi dod oddi wrth y cae, coelio. Yn bach gentri. Wel, mae Fil yn bod chydig bach yn uchelgeisiol fanna. Biel eich ei chasglu gan Howard, mae Fflint chwythed I cholli hi. Honna mewn y chwilio am Williams. Nash nath yn bach ysmonach fanna. Mae gan Williams. O nawr te, o raid i'r dacl yna gael ei hamseru'n berffaith. Oedd o tu allan i'r Gwrs Cosby yn diwedd, oedd o di'n rhedag o na, doedd. Ond dyna beth dwi'n ofyn. Mae Mark Williams o'n tu allan i'r Cosby, lawr o'r ochr cae. Mae'r gornod wedi cael ei chymryd yn sydyn. Jones, mae Jones I weld yn iawn, yn dydi ar ôl y dacl galed na. No te, sbiwch ar Hughes yn mynd, a di Hughes ddim yn mynd I ildio hon yn hawdd. A mae'n bwysig y bas yn ôl at y golwr yn gywir am ei oddi. Hewitt, basiodd honna allan.
unwaith eto. Jones yn rhithro mewn. Licio'r syniad. Y cae, y mwd dim yn helpu. Wel, 10 ymdrech gan y Fflint, 5 gan Aberystwyth. Ond o'r 15, 4 di taro'r nod. 3 gan dîm Neil Gibson. Ac sbiwch ar hynny. Sôn am atgofion o'r dyddiau fi. A ti pigyrnem o'n darnau'r cae yma. Rimmer. Y math o amodau sy'n gallu creu problemau. Williams fyny amdani. Fe fethu cael ei dalcen ati hi. Tas fo'n di cael cyffyrddiad. Wel, mae Aberystwyth yn gwasgu. Dim amheuaeth am hynny, mae Rimmer chwarae teg wrth wraidd gymaint o bethau da. Per arall i mewn. Jones. Ac yn y diwedd, ymdrech gan ffôn. Dim amddiffynwr. Wel, dim chwarae'r ganol cae sy'n ond yn neistedd fel arfer. Mae'r peniad ddim yn gret yn oed. Croesiad ddim yn o'r safon gorau. Honna oedd y gorau i Mark Williams, am ond rhyw fath o gyffyrddiad oedd angen, oherwydd oedd y pwer ar y croesiad. Oedd o reit bell o'r gol, ond ti'n angen mond cyffyrddiad bach i rhyw anwesu o'r wrth i ben i gyfeirio i gornel. Gavin Allen yn gwneud i orau i annog tîm, a dim yn hawdd codi ysbryd tîm sydd wedi colli 5 gêm allan o 5, 8 gêm heb ennill bellach, di ennill dim ond 1 o'i 12 diwetha. Cyn y gêm yma, mond i curo 2 gêm, mae o'n gwybod ac y Fflint mond i curo 3 gêm. Mae'n gwybod mae dim o'r rediad sal, ond mae rhaid o dal i gredu yn ei hun, yn y tîm. Un o'r 2 glwb holl bresennol, o'n i'n sôn neithiwr am y dre newydd yn dod yn Bangor rhwythau nes iddyn nhw golli lle. Wel, mae hwn yn dechreuad gweithio maen nhw wedi gael, maen nhw'n gwybod hynny ers 2 blynyddoedd rwan. Ond maen nhw'n gwybod be maen nhw angen. Dyma Fiel wedi mynegu i farn braidd yn llafar. Mae o wedi chwarae'n dda. Mae yna cydbwysedd gwell i bod yn y tîm ys bod wedi dod ar y cae. Bendant. Mae'n bwysig iawn o safbwynt yr ymwelwyr. Na di hon yn mynd allan. Hughes. Ac os di Fflint yn ennill hon, maen nhw, nid nid yn codi ar y gweilod, maen nhw allan o'r 2 isa. Ydy tad, a mae Hwffordd yn eitha dad ydi o'r de hefyd, a da ni'n gwybod beth sydd wedi digwydd yn y 6 mlynedd dwytha. Wel, ar wahân i 1 tymor, mae yna 1 o'r 2 glwb sydd wedi esgyn wedi disgyn. Ac does am golwg hynny ar Hwffordd, a mi fyddai buddigoliaeth i Fflint. O bosib y geith hynny yn gwneud hynny llai tebyg o safbwynt yr ymwelwyr. Dwi'n mynd deud, mae'n eich gwneud gemau i fynd ar. Evans. A cyn y gêm, wrth gwrs, mi oedd na holi ydi colli yn erbyn un o'r clybiau o'ch cwmpas chi yn waith fel wrth gwrs i fod o. Wrth gwrs. Mae bob tro, os ti'n chwarae yn erbyn y tîm a sydd o gwmpas yn y gwylod neu yn y 6 ucha, mae'n mor bwysig. Dal ni, dros 10 mynd i fynd. Wel, ar wyl San Steffan a'r S4C, y rhaglen dechrau'n 5 o'r gloch, y gêm fyw rhwng y Bala a Chanarfon. Dychmygwch faint o dor fydde wedi bod yn y gêm honno. Ac yna, ar Ionawr y cyntaf, da ni nôl i'r Bala yn cwch banana. Ac am gêm fydd honna. Y Bala yn erbyn Cei Conna am ddechrau tanllus sy'n eisiau tan gwyllt i ddathlu'r flwyddyn newydd. Fydd honna'n ddigon. Fiel. Dan bwysau gan Baines.
Da gan Field. Dwi wedi hoffi golwg hwn. Mae gennau deimlad fydd o'n chwarae yn dechrau'r gêm nesau Aberystwyth. Mae'r gêm gan Rimmer. Rimmer Williams eto di symud mewn i le. Nôl at Field. Evans eto, y ddau eilydd yn cyfuno. Evans i gyd ddau godi honna mewn. Sbio pwys yna. Pwnes Alex Jones oedd yna'n penio i nôl. Alex Jones oedd yna yn clirio'r bel o'r cwrs Cosby. Alex Jones sy'n neud y gol yn hynna'r cyntaf. Mae'r bel na i Baines yn yr ail hanner. Yn distaw bach, ond mor effeithio. Faint o weithiau mae o wedi mynd i fyny ar lawr y cae mae heddiw. Y lli ar y cae fel ti wedi deud ar y cychwyn. Yn y 10 munud ola. 10 munud arwydd o cael. Ie, y capten wedi arwain drwy y siampl, dim amheuaeth am hynny. Wel, ti'n edrych ar y chwaraewyr i gyd, oce? Maen nhw gyd di torchi llewis, di drybdech i fewn, di gant y gant, do. Ond mae gen nhw beth gwahanol. Mae Alex Jones efo'r bel, mae o yn medru pasio'r bel o fanna fel nath ni weld efo'r pwysau perffaith, mwy nag unwaith. Mae'n mynd i cwffio efo bel, blocio'r peli, fe'n cymryd safleoedd i fyny, gael bwlcha, y gol ni Aberystwyth basio hynna. Ie, Ricketts di dod mlaen yn lle Hewitt. Mae hwn yn dipyn o bysgotwr a mae angen rhywbeth yn ei rwyd. Pel. Anghofiwch y brithyll. Mae angen glanio gol ar Aberystwyth. Ac mae eisiau fel ddiffyn sicrhau nad oes neb yn eog o gamgymeriad fan hyn. Nash, gafodd y peniad. Hughes. Nawr tyma'n disgyn. Mae'r dyfarnwr yn cynorthwyol yn codi liman. Mae'r dyfarnwr di edrych tuag at i gynorthwydd ac mae'n gic o'r smotyn. A pwy sy'n ei hildio'i? Ricketts drian. Gan Ricketts. Wel, di brofiad newydd oedd i'r cae, dim di cresu fyny digon ella, a Hughes yn defnyddio'i brofiad o. Just yn gwybod sef o'n cyrraedd y bel, mae o wedyn mae'n mynd i wneud y cysylltiad. Unwaith, mae'n bel yn bwnsio i fyny, Ricketts sy'n mynd gwybod lle mae'n dod dros di ysgwyd, mae'n dod i fewn o'r ochr dall, mae'n cyrraedd i fo'i droed Hughes, mae'n mynd lawr yn syth. Wel, o'n i'n mynd i ddweud bod yna ddadl am y smotyn gwyn, coiwch i fi, y smotyn na ddim yn wyn. Ond dyma gewch chi o hyd ar gau mwdlyd. Ac tasach chi isio un dyn i fod ar fath gyfrifoldeb, wel, Rob Hughes di hwnna. Mae gen i fo'r cheek, does i. Ond yn ei wynebio un o golwyr gore'r gyngrair, dim amheuaeth am hynny. Mae'n frwydr ddifyr, mae'n frwydr allweddol, mae'n frwydr alle olygu ennill y gêm. A gweithiau mae un gic syml, heb ffws, heb steil, yn ddigon. A byddech chi'n meddwl nawr, bydd y Fflint di cael i buddigoliaeth. Wel, mae yn just mynd sydd lawr canol y gol. Connor yn just mynd am un ochr. Mae'n eich gamplo fo golwr ar y dega, ond yn araf bach Rob Hughes. Eto, yn cadw i ben, mynd am pwer. Yn neud siŵr.Wyr o 3 pwynt yn y bag i'r Fflint. Mae yna waith mawr o blaen Gavin Allen. Mae'n waith unig fel rheolwr ar adega, enwedig fel hyn, ond unig ffordd o'na i gweithio yn gwetach. A mae rai chi deimlo dros Ricketts yn does. Gath o'i sicr mewn gan chwaraewr profiadol yn chwarae ni erbyn o. Rob Hughes gwybod union beth o'n neud os oedd o'n cyrraedd y bel i droed o'i fyny y ddau nhw cofia, ond oedd o'n dod i fewn o ochr gwahanol o'r ongl anghywir i giro'r bel, a pam nath o Ricketts ddim jyst aros ar ei draed yn lle hongian i droed yna, a wedyn cael y cysylltiad ar Rob Hughes. Ti'n bod yn gwylio lle mae'r bel yn mynd, lle mae Rob Hughes yn mynd i ddisgyn yn syth. Ydych chi'n 17 oed. Mae ysgol brofiad yn gallu bod yn ysgol greulon. Ac mae Hughes yn yr chwaraewyr mwyaf profiadol.
Eilydd arall yn paratoi, gobeithio bod yn bwriadu roi gris mlaen. Ac yn sydyn mae popeth yn mynd o blaid y Fflint. A popeth yn mynd yn erbyn Gavin Allen ac Aberystwyth. Cei Conna, pen y bont ar Bala ydy tau'r gêm nesaf, y Fflint. Mae hynny'n lygedyn obaith i Aberystwyth. Dyna pam mae'r fuddugoliaeth yma mor bwysig. A Dre Newydd, Hwlffordd a'r Bari yn wynebu Aberystwyth nesaf. Sa chi'n dychmygu bod y gêm yn erbyn Dre Newydd ydy'r bwysica. Ond falle mae Caernarfon welson ni nithiwr ar y we ydy'r esiampl orau Aberystwyth. I byd nhw yn deilchion ac yna'n sydyn tair buddigoliaeth yn olynol ac un gêm gyfartal. Ac mae pêl-droed yn gallu troi Malcolm ar sydyn â hynny. Ond mae'n rhaid i credu dal yn y ffordd tisio reoli. Ac chwarae pêl-droed, mae Gavin eisiau gwneud fel mae dîm wedi dangos, ond mae'n rhaid i gael edge i sgorio hefyd. Sbiwch ar Hughes yn mynd. Daliwch ymlaen i chwarae. Mae'r dyfarnwr yma di arfer gweld taclo cadarn. A mae Howard di teimlo honna sy'n ymheth am hynny. A mae di mynd lawr. Chwarae teg iddo fo, diom yn cega. Mae Ricketts yn mynd i mewn am y dacl. A Howard yn mynd i mewn yn galed. Mae'r ddau nhw osod ar waith allan. Ac i fod yn deg, mewn amodau anodd iawn, mae'r ddau dîm di bod yn gystadleuol yn llawn ymroddiad, yn dydyn Malcolm? Do, hefyd yn chwarae ran y ddau dîm. Oedd ei bob tro mynd i fod y gêm anodd. Gêm gystadleuol, yn dîm wedi bod llawer o dacls di adio yn iddyn nhw. Mae hwn di chwarae dda, Malcolm. Hei, mae gen i fo eto. Gynnwch chi yr gweithwyr os ti'n licio, a wedyn gynnwch chi y rai sydd efo'r gallu, efo'r pasio, efo'r safona. Fil i mewn eto. Croeso i'r gêm, Kai Wallace. Kai Wallace, 20 oed ydi o'r eilydd sy'n mlaen. Ac mae o'n gwneud i ymddangosiad cyntaf o'r tymor. Ac pan ydych chi'n glynu at unrhyw obaith, mi fydd Aberystwyth eisiau gwybod faint amser ychwanegol sy'n mynd i fod. Hwna'n mynd o blaid ar ymwelwyr, Gibson yn gwybod. Dîm drosodd, nes bod i drosodd. Wel, mi gawson ni'r glaw trwm am un cyfnod cyn yr egwyl. Fel arall, mae wedi bod yn llonydd yma. Dim blewyn o wynt. A hynny ar noson pan maen nhw wedi addo stormydd mawr, addo rhybuddion melyn. Mae hynny tu ôl i ni. A'r coed tu ôl y gôl yn tanlinellu hynny fel cerdyn dolyg o llonydd. A gall Aberystwyth ddim fforddio gwastraffu ciciau gosod fel yna. 5 munud o amser ychwanegol. Mae'n amser. Sbiwch ar rediad Nash o bawb. Ac yn mynd efo Nash. Mae Brackley. Hart oedd yn galw amdani hi. Jones, y capten. Howard. Hughes oedd i mewn na eto.
A mae yna ddau eilydd, Fil i Aberystwyth a Hughes i Fflint, wedi gwneud gwahaniaeth i fod yn deg. Mae Williams yn mynd ar rediad. Dyn nhw methu fwydo fe, Malcolm. Mae yna dimau wedi codi o'r defnderoedd o'r blaen, Malcolm, ond sut mae Aberystwyth? Ydych chi'n gweld Aberystwyth yn gwneud hyn? Sut maen nhw'n mynd i godi? Wel, ddys i ddeud, mae eisiau gweithio'n galad, mae eisiau dod â chwaraewyr newydd i mewn, bendant blynwr, bendant amddiffynwr canol, gael ofyn y gafin. Sydyn wedyn, pwy mae gyda fo dan sylw i ddod i fewn? Pwy di seren y gêm? Wel, dim cwestiwn, y capten, y Fflint. Mae o lleia ar y cae, ond Alex Jones y bast am y gol cynta. Ac y ffordd mae o wedi siarad, arwain, trefnu, a mynnu perfformiadau. Os am elfen colli yn ei waed o. Ac mae wedi cadw pob arall fynd. Ac os dyn nhw'n mynd i aros i fyny y Fflint, mae'r dyn yma'n mynd i fod mor allweddol a dylanwadol iddyn nhw. Ie, y geiriau sy'n cael ei defnyddio i'w ddisgrifio fo ydy tanllyd, cyffroes a phenderfynol. Mae o'n benderfynol o hanner, ond be mae hynna'n neud, mae'n effeithio, mae'n rhyw effaith knock-on. Os di o'n benderfynol, mae pawb arall yn peth. Gyfle i Rob Hughes falle i roi halen ar y briw! A mae'r ddwy wedi troi yn dair. Mae Rob Hughes wedi gwneud gwahaniaeth mawr ers camu'r maes fel eilydd, ac mae hynny yn mynd i ychwanegu at boendod Aberystwyth. A ti'n iawn, mae nhw wedi blino rwan. Ac edrych a just donia y dyn yma. Fydech chi wylio, mae yn clymu ffolinio i fyny unwaith, dwywaith, tair gwaith, pa ffordd mae yn mynd. Edrych a, mae yn mynd un ffordd, dwy ffordd, y traed sydyn a just symud cyfeiriad y bel. Dim yn mynd yn syth, mae'n symud un ochr i llall, Fflinio, unwaith mae Fflinio'n troi gefn na ni, wedyn mae di chwalu arno fo. Just awn i Conor Roberts i'w achub yn y diwedd o'n na. Gwych o rediad gan Rob Hughes. A gobeithio, geith Rob Hughes y tymor mae wedi bygwth ers blynyddodd i gael y Fflint allan o drwbl. Mae Ieri Mina gyda llawdr o'i Everton ar y blaen o 2 gol i 1 erbyn Arsenal. Ti'n gwybod Benig, mae yna lot o Rob Hughes, de, yn Neil y reolwr. Mae yna lot o Rob Hughes o agweddi. Bale yn chwilio am Evans ar eilydd. Williams. Un cyfle hwyr. Un cyfle hwyr am gol falle i godi'r ysbryd. Bydd i ddim mwy na hynny, da ni'n funud ola o'r 5 ychwanegol. Ydych chi'n teimlo bod angen iddyn nhw frysio. Hughes y top am wneud bywyd yn anodd. Ydy tair i 1 chydig bach yn well na tair i ddim. Ond wrth gwrs i fod o. Golwr yn aros. Dyfarnwr yn edrych. Ystyried chwythu. Bydd o'n gwneud pan fydd y Bale yn dod allan o ddwylo. Aaron Jones. Rhaid i bod yn y diwedd yn fuddugoliaeth gyfforddus. Ac yma yn y Fflint, mae Aberystwyth yn disgyn i waelod uwch gyngrair Cymru. Mae Fflint yn codi o'r gwaelod ac allan o'r ddau isa. Y goliau gan Cadwaladr cyn yr egwyl ac yna 2 gan yr eilydd Rob Hughes. Gymaint o waith
gan Gavin Allen I wneud. Gymaint o hwb I obeithio'n Fflint. Y sgôr ar ddiwedd y gêm, y Fflint tair, Aberystwyth dim. Ie, yn sicr fydd na ddim cwyn am y nifer o goliau yma ar gau y castell. Y Fflint yn ennill o 2 gol I ddim. Fydd Neil Gibson ddim yn cwyno, a dwi'n siŵr na fydd cefnogwyr y Fflint yn chwyno chwaith. Gadewch ni gael cipolwg ar y tabl, a fe mae hynny'n ei olygu I wylod y tabl. Oherwydd, Jake, mae'n ddrwg yn ei ddeud, ar drail hynny I gyd, y Drenewydd yn syrthio lawr wan i'r unfed safle'r 10, Aberystwyth ar y gwylod. Yr Fflint yn llwyddo I gamu dros ben derwyddon cefn hefyd i'r 9fed safle. Jake, wythnos yn ôl, oedden ni rhyw chydig o filltiroedd o fan hyn, gawson ni glasu'r ceic honna yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae rhywun yn teimlo bod ni heb cweit cyrraedd yr un uchel fanna heno, ond ydy hynny yn adlewyrchiad o pa mor anodd ydy hi ger y gwylod? Yndi, mae bob gêm yn anodd yn y gyngor yma. Dwi'n meddwl bod y gyngor yn cael lot mwy o sylw dyddi yma. Wrth gwrs, efo'r tîm wedi gwneud mor dda yn Ewrop dros y flynyddoedd dwytha. Ond da chi'n clywed tu ôl iddyn ni a beth sy'n digwydd, faint mor fawr ydy'r 3 phwynt yna I Fflint heddiw, ac y nod iddyn nhw yn gyrraedd y gêm yma oedd cael 3 phwynt, ac dim ots sut maen nhw wedi chwarae, faint o gofleon maen nhw wedi cael, y 3 phwynt sy'n bwysig iddyn nhw ar garfan yna heno. Dwi'n siŵr fydd yna chydig o ryddhad wedi dod pan ddoth yr ail gol i'r Fflint yn ystod yr ail hanner yma. Cic o'r smotyn gan Rob Hughes. Unrhyw amheuaeth efo'r penderfyniad o gwbl, oeddech chi'n gytuno? O'n i'n meddwl oedd yn cic o smotyn, mae yna cyffyrddiad yna ac digon I fynd lawr, ac wrth gwrs pan mae hwnna efo chi, da chi eisiau cic o smotyn. Chi'n teimlo dros rickets o gwbl? Wrth gwrs fy mod I, diom yn neis dod ymlaen i'r cae fel eilydd, ac yn sicr peth gyntaf nath o di roi cic o smotyn I ffwrdd, ac yn anffodus hwnna sy'n probably di gostio nhw'r gêm, yr ail gol sydd wedi roi Fflint yn fwy gyfforddus, ar ni gweld lot yn yr ail hanner bod Aberystwyth yn rhoi pwysau ymlaen, ond yr ail gol sydd fwyaf bwysig ac yn sicrhau'r 3 phwynt heddiw. Ie, Rob Hughes mor hyderus yn fanna hefyd yn dweud. Oedd yn sicr. Dyna ni'n gwybod faint o quality sydd gan Rob Hughes. Mae wedi chwarae ar lefel uchel iawn. Gafodd o chance yn ceic honna ac nath o llwyddo yn fanna. Wrth gwrs, pan da chi'n rhoi'r cyfle I Rob Hughes, mi wneith o gymeryd o ac ar ni gweld hwnna efo'r trydydd gol yn syth wedyn. Do, mi nathon ni hefyd weld dathliadau gen Neil Gibson sy'n siarad cyfrola, a mae o rwan yn cadw cwmni I Malcolm Allen. Hey Neil, what a great win to go into Christmas. Yeah, it was. All the credit goes to the players, really. You know, they've had to take a lot of information on in the last 10 days. Probably deserved more on Tuesday night. It was important the confidence wasn't affected by that, and everything I've asked of them they've given abundance. So Aber had a 20-minute spell second half. At the start of the second half we weathered that storm, and then we showed all the bits of quality really to kill the game off at the end. Yeah, but you know, in conditions they showed you big characters tonight. They needed that big game, wasn't it, against Aberystwyth down the bottom there. Yeah, it was, and you know, and Aber, you know, came here fighting. You know, they were fighting themselves for the points as much as we were, but you know, you find out about players, you find out about your group, and the way that they've been in the first 10 days, as they've shown me they've got a lot of character, a lot of fight, and they want to do well for Fflint Town Football Club, and we all want to work together to try and get ourselves out of the position we're in, and results and performances like that will do that. Well, good luck for the rest of the season, and well done, mate. Diolch. Ie, Neil Gibson yn amlwg wrth I fodd. Mi oedd amser am un gol fach hwyr arall hefyd. Eto gan Rob Hughes, gadewch ni gael gipolwg ar honna. Ie, wrth gwrs mae Gibson yn mynd I fod yn hapus iawn heddiw o'r 3 phwynt ac mi oedd yr ail gol di sicrhau'r 3 phwynt, ond mae bob tro'n neis I sgorio mwy o goliau ac yn sicr mae hwnna'n rhoi bach o stamp heddiw bod Fflint dal yma ac yn dal yn mynd I bwysio am ei safle yn yr uwchgynghrair. Ar dystiolaeth heno, Jake, mae rhaid I gofyn, beth I dy deimladau di am wynebu Aberystwyth hefo Drenewydd ganol wythnos? Dwi'n hyderus. Dwi wedi bod yn hyderus yn mynd I fewn I lot o gemau flwyddyn yma ac yn sicr ar ôl iddyn nhw cael y collad yn fan hyn, bydden nhw eisiau perfformiad yn hollol wahanol ar dydd Mawrth. Ac felly fydd o'n gêm galed. Da ni'n gwybod hwnna. Oedden ni'n gwybod hwnna cyn y gêm heddiw, ond yn sicr ar ôl iddyn nhw golli ac bod nhw ar gwaelod y tabl wan, fydden nhw eisiau reaction bach ar dydd Mawrth.
Wel, fyddwn ni gyd yn edrych, mae hynny'n sicr. Mi fydd uchafbwyntio'r gêm honna i weld ar mwy o sgorio nos fercher. Cyn hynny, cofiwch amdano ni nos lun ar S4C uchafbwyntio holl gêm ar penwythnos, ond tan hynny. Jake, diolch yn fawr iawn am dy gwmni di. Diolch am eich cwmni chitha hefyd, fi welwn i chi cymbo hir. Nos da. O, mae gan hon ddyfodol disglair. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C.